Wẹ sẹ o. I rre do kpọnmwẹ. Kẹre. Wẹ sẹ kakabọ. Wẹ sẹ. Afianma rrọọ. Mẹ ma te yayi wẹ, wẹ a su mẹ jọ ẹdẹrriọ. Wọ si ẹ. Mẹ ghi ghe. Ofẹrhu ne lo wẹ na. Wẹ sẹ. Wẹ a viọ ilẹ. Wẹ ghi si agbada vbe unu a gu avbe orhuan mwẹ guan. Wẹ akọ wẹ ẹvbo, ẹre na khin wa ẹghẹ vberriọ. Ẹrriọ nọ. Ẹko na wa rhie rhie. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Osa. Ọmwa, ẹ mẹ miẹn ọ ye ẹvbo na. Ah, wẹ sẹ. U gha do ghẹ. Ẹmwẹ okhuo na rhie na. Obọ a ya da yi. Ẹmwata ni khin. Ma vbe ọtẹn mwẹ ne ọ rre obọ ọdọ nẹ, ne ọ wa tọlọ ukpọn vbe ba ẹre nẹ. Okhuo dia obọ ya, ne uwa miẹn. Okhuo dia obọ ya, ne te lọ vbe ba, ne te lọ rre odọ. Okhuo dia obọ ya, irẹn kha na nẹ. Sokpan, uwẹ ọ ke do la hin obọ odọ vbe rre. Uwẹ hia rhie vbe ẹghẹ nẹ wẹ, ẹrriọ na, ẹrriọ na, ọ na khian ọ ma sẹ wẹ gbe. U ma te rhie. Sokpan, eni mẹ ta fua, ọ ma do de ye ọvbokhan keke. Imẹ hẹn ka bọ yin uwẹ na na, ne uwẹ da rhie na, okhuo yọ ọkhan na na. La obọ da ye ẹse na. Obọ ọmwa, a ya dọlọ emwi ọmwa yi. A miẹn okhuo ọkpa ne ọ ma vbe ẹvbo na. Uhunmwu ya sẹ egbe yi mẹ, ọ ma ma, sokpan obọ ọmwa, a ya dọlọ ẹre yi. U do gualọ eke ne u gualọ yi wẹ, erriọ ne u ya yin. Rhunmwuda wẹ, a ke ọkpa ra fi wa eva. Wa ru ẹse. Wẹ ne I ka rhie ni vbe gberra nẹ, ọ gberra nẹ. Ọghe ọgbọn na, okhuo ọgbọn na ni wa rhie na. Ẹdẹ a wa gbe, ọ wẹ darling, you no baff, you no wash hair, you no, ọ ye obọ zọnọ vbe egbe hia. Yọ wa da. Ọni wa ta ọrọ. Ija, wẹ sẹ odọ ẹre mẹ. Obọ na da, ọ gha ghọ ma rre. Wẹ sẹ odọ ẹre mẹ. Obọ gha da, wa nọ, daddy labo. Daddy, labo. Tell me wẹ, I think say you old o. I think say you old o. But you no old for that side. Egba gha wu egbe, ọ ma wu ukpẹ. Atẹga. Ẹ nọ nia. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, I do ire do kpọn. A wẹ sẹ, afianma rrọọ, wẹ sẹ. Ihọn. Mẹ vbe sẹ odọ gu ẹban. Ya sẹ kẹrẹ. Wẹ a de wa kota rhunmwuda avan na, ọ ye vbe ima vbọ ima ku kere. Egbe. Ya sa wa. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Iyo. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Ko yọ. Wa fẹ ko. Ẹ ta sa họn. Iran sẹtin do kpọlọ fo vbọ na, ọ gha lọghọ. Okhuo vbe ọkhan na, ọ si ẹre lele otọ. Ya ghe ọ te bi fian mwẹ. Ya ghe. Eni wa ẹvbo. Ọmọ ghi a tọ kpẹre. Wa gha tọ, wa ghi vbe kpẹ. Uwẹ sẹ ogbe, ogbe. Mẹ ọ gie na tie uwa. Emwi ne I mu uwa ba na khin wẹẹ, emwi ne orhuọn ọkpa miẹn ọre ikpin. Ẹmwata. I gha avbe orhunmwu yẹn eso rre, iran sẹ ẹguae mwa. Do khian ma. Iran rre, iran wo otọ ni nọ rre iyo. Ne ọ tie ye evba. Wẹ iran kha wẹ otọ ẹvbo. Ẹre nọ. Kakabọ. Otọ ẹvbo nọ. Tẹlẹ, tẹlẹ gha dee. Iran wẹ ne ọ na wa kpọlọ ni, iran ho ne iran do dọe. Ne iran miẹn eke na mu company nọkhua yọ. E development vbe la ẹvbo ima na. Kakabọ! Ne ivbi ima na vbe ke emwa vbe ye do ya winna ni. Iran wa winna vbe evba. Iran wẹ, ẹ ti mwẹ. Ẹmwata nọ. Ogie a ye ẹvbo ina, ẹ na vbe ma unu. Te I na dobọ gha ogie ẹvbo na, otọ ni otọ ẹvbo a fian ẹre. Kakabọ. Ẹre ne I wa rhie khian ne I rhie igho fi ẹkpo ra ugha. Ẹ na wẹ ya khama uwa nene iwan ẹvbo wẹ, ghe ne ọ ghi vbe the new development na. Uwẹ sẹ. Ẹ i rhunmwuda ẹ tie uwa ni wan ẹn. Uwẹ sẹ ne ogie, wa tọ kpẹre. Wa tọ. U na vbe tobọ vbe khian, u na rhie fi ẹkpo. Ne ọ vbe nọ ẹn rrọọ. Ẹ o, ivbi ẹvbo aguan kan na. Ẹ nọ. Ẹ u vberriọ. Emwi gẹdẹgbẹ, ẹ wẹ wa ru na. Rhunmwuda wẹ, enogie ahọn a ya tie mwẹ ẹvbo. Ọghọghọ nọkhua, ẹ i wa nọ. Ne u ya tie ima na wẹ na do si oyo. Enogie, ọ wẹ rhin ta ya si ẹmwẹ tan. Vbe ọghe otọ ni, wẹ ne iran do dọe. Ne oha vbe la hin evba rre. Ne a vbe miẹn wẹ development ne ima gualọ ni, ọ vbe la evba. Sokpan ma ghi tama iran dade emwi ne iran khian viọ ye ima evba ni, orhukpa ọ gha rrọọ. Ọgba iran viọ ladian vbe abọ ẹse kẹmwẹ ne ya vbe ne emọ gha miẹn na sa. Maidon. Ma gha. Maidon, igho khian do nu. Iya, mẹ Mẹ te wẹ miẹn wẹ wẹ tie mẹ ba. Ọ na ta nọ kẹkẹ na ta vbe ẹvbo na. Osa o, ọ na ma sẹ na tie ọmwa ba. Osa o. Tọ avbe ne uwẹ rhie ladian na, uwẹ na guan yi. De na ọ ta vbe nọ wẹ na guan yi. Uwẹ a wu ma ya. Wa wu ma ya nọ khian vbe ẹvbo na. Vbe ọ rhie yi, vbe ọ rhie ọvbehe, ọ na ghi viọ ima vbe obọ. Ah? Iran gbe nọ kẹkọ, gbe nọ kẹkọ dee. Iran. A gua yọ ni ya, mẹ te wẹ ne uwẹ tie ima ba Enogie. Iran wẹ ne ọ gbe ne ọ rrie Eko, ọ vbe gbe ne ọ vbe ke Eko dee. Iran, sokpan, vbe ekhọe ni dẹ, wa na ghọn wọn. Avbe ọtuẹn vbe rhie ẹguẹ vbe dade ẹguẹ. Ao, wa fiẹ, wa fiẹ. Avbe ọtuẹn nọ. A wa jọ ike a? Na jọ ike. Ma na wa, I gele wa ghẹ u mwẹ wan. Ẹgba uwa, gba mwẹ wan. A wa jọ ike a, ọ ke gbele ọgọ ya o. Ẹmẹ nọ. Osa o. Wa tọ kpẹre. Ẹ gua gie emwa, uwa gbe ihe. Ao, ẹ gie ne ovbi mwẹ. Ao, ẹ mẹ mẹ ya. Ọma, idẹghẹ nẹ ni wẹ, wa ma wo na miẹn otọ ẹmwẹ na. Ẹ mẹ ne ovbi. Na na miẹn wẹ, ọghuẹ ne ọ rrọọ ọghe Osahọn, a wa ti kẹ ẹvbo, wẹ na ta ẹmwẹ vbene emwi ne ọ ma ya la ẹvbo na, ma gbe olighi yọ, wẹ, wẹ. Ọmọ na ma na. Wẹ ma sẹ mẹ a, no gẹ mẹ. I go sẹ, wẹ ma sẹ mẹ a. Ma miẹn ruẹ ra. A vbe mu okọ yọ, yan. Wẹ ma miẹn ruẹ ra mu ruẹ nọ. Ọma, ibẹghe nẹ wẹ, ne ima ye na nian. Egbe ne ọ khọrọ mu, ẹre ne ọ khian ya viọ otọ. O, ibẹghe. Wa gha rrie, dado, u gha gha rrie. Deghẹ eriri uwa na ghi rhie otọ nẹ, ne a vbe na do ya mwamwa emwi ne ọ ma yọ ẹre, vbene I ta rre na, I gha dọlegbe tie uwa ke kugba kẹghẹ ne a ya miẹn wẹ rere uwa rhie otọ. Uwẹ si nọ, uwẹ si, ne u ma ye. Dadi gie ogbe a diri. Uwẹ si, ne u ma ye wẹ sẹ, sokpan wẹ, wa miẹn wẹ. Ọ, wẹ, wẹ, ọni mẹ. Ọ, kẹkẹrẹ wẹ, ọni mẹ, ma dọ mẹ. Wẹ. Ẹ mẹ, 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 ẹ ja mẹ zakọn. A, wa, wa. Ma dọ, ẹ ja mẹ zakọn. Wa dọ kpẹ. Ẹ ja mẹ zakọn. Tula sẹ yọ hun. Ọma. Tula sẹ yọ hun. Ọma, ọ gha sẹ ẹghẹ ne iran gbe kpa ye ne ogie otu iran yin ivie. Ẹghẹ ne uwa na ẹghẹ rhia we. Ọ, iran gele ye owẹ tọ. Ọma. Wa miẹn. Ọma. Avbe oyinyin, avbe oyinyin. Wẹ. Enogie, wa tọ kpẹ. Wa tọ kpẹ. Ẹ gu ima sẹ otota. Udo na kha ma da gha rrie eke nẹ, na dia. Wa da dọ gha rrie eke. Ẹhẹn, ọ yi mẹ kpaegbe o. Ẹ mobọ ru wẹ vbọ, yin ne ọ ghọghọ khan na ghe Osahọn. Osahọn i ghe ọmwa sẹ ọmwa. Gẹgbẹ rhia gbe vbe Awa, awa. Uwẹ vbene ẹmwẹ ye. Ẹyẹn. Deghẹ rere uwa na rhie otọ nẹ. Ya dọlegbe. Afianma rrọọ Enogie, mẹ a dọlọ rre, I do miẹn. Ọma. Afianma rrọọ, wa wu khun ni da wu nẹ na. Ọ sọ vbe egbe. Ya sẹ. Vbe ọrọre ọvbokhan ne Osahọn du. Ọ wẹ irẹn gbe emwi ye Enogie odu, a i miẹn ivie. Iran vbe dan thief of Osahọn. Matu. I dey hear you, Obite. I don see as everywhere go now. Yeah, wetin go sup now be say, Virus. I wan personally go down market to go do the normal collection today. You understand? Master as e go. Abi, no be lie, oh boss. So Aboli, you fall back. Okay. Get the code. E clear, boss. Pato, you relax. More na too mad guard for area. No be lie, oh. No problem. Virus, wetin you do for me now? Just go. Go bring that book come out. Wetin dey write name of who don pay and who never pay. Register book. Mo ball in that market. But all those men dey form say dem no wan drop the small thing for that way o. All those market women. You need to go there o by yourself. Those market women. Make person no go dey paro for them. No be lie. Go collect am. Give am a chance o. I'm physically fit. Give am a chance. That Igbo boy bust up the place. I don bust the hood, ha, with my hook, ha. And when link up, many, many link up. But when they choro, oh, yeah, come, make we link up, ha. Ụwa sara mbara, ụwa bata n'ime ya ka etie mpampa. Anụ kpọrọ ọkụ na-eju ọnụ. Odogwu akata aka. Hey, madam. Madam, go well. Madam, dighe nọ kẹ pa. Madam, igho wẹ mẹ. Na wẹ ke ma do ami wa go mẹ ke. Dighe nọ kẹ ma ighe nọ ni kẹ pa. Ọ bi yẹn digho mẹ a. Digho mẹ. Madam, well, let me reason your matter. Give am money sharply. Bye. Vbene I rhie nuẹn na, ọ vbe khian uki nọ dee o. Ẹ de na uki nọ dee. Iyakhuẹ ma, iyakhuẹ ma, ya wẹ gbe ni wa dua. Mẹ so bia i khian vbe na. Ọma, ọma nian. Ẹ kọ tu mọ, ọma. Wẹ worry. Wa la rre, wa ghe bọ na, wa la rre o. See, that Hausa man, that Hausa man. Anytime we tell you that if you not give us money, just carry your onions. Yeah. Yes, you don't give money. Madam, you go there now. Igho. Ba ya ru. Iye, igho nẹ, ah, no dey ask question. Ye go, ah. Because u rhie ẹmwẹ obọ si ẹ. Ọ kọ i lọgọ wẹ na, ne u ya rhie. Ọ lọgọ, because igho lọgọ na khuan. Igho lọgọ na khuan, madam. Yes, mi igho. Igho mi. Guy, vbene wa ya wẹ ni ma. I like it. Vbene wa ya wẹ, write your name down. Write your name down. Where the write am dey go? Okay. Write am down. If 500 wa ya pack in here. Hey. Oh, even we on the do this, right? This man no come today. He never come and do the back. Okay. But as one may come through this thing. Okay, yeah. Where that people dey sell cow never come today. People wey dey sell cow never come. Let's say wait small. He never come. See you shame. Okay. Na 2 p.m. dey come. I know say many people dey buy. Any shame wey you wan use now, many never. Okay, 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 okay. Madam. Okay. Who give money? He don give us. I've been about to give money. Papa, this boy don bring money. No, leave Aboki. I'll call this Aboki matter later. Aboki, no go dey report, no go dey report me, dey give a no be, I go still dey collect money from your hand. Go dey tell no be, na this Aboki go dey tell no be. Na number one thing, see your matter. 2 minutes, I'll think about you. I'll think about that Aboki in the next 2 days. How far? Mama don give you money. Which woman? This slave woman. She don give me 1K. Don pay for two days. Yeah. She don give me money. All those people wey dey that side don. Be like Batu say they collect money from one. Okay, that means Batu come dey collect money for our. No, na me send am, na me send am, na me send am. Okay, you send am. Enogie Atọkpẹ. Enogie Atọkpẹ. Ọkatuwa. Wa koyo. Enogie, lahọ, ne ọ gberra, ne a ghi hẹ ẹvbo ọnii, rhunmwuda emwi ta mwẹ kherhe kherhe ne ọ gha rre ọdẹrriọ. Ne ima wẹ na vbe a mwẹ emwi kherhe kherhe vbe emwa. Na wo ne u ya bi ima. Ẹo, ẹo, ọni sẹ. Wẹ sẹ ogie. Italẹ mwẹ rrọọ. Wẹ sẹ ya bi ima. Wa rẹn emwi ne uwa ru, wa ra wẹ na vbe ya bu uwa. A miẹn ọmwa ne mwẹ rhie abe. Mẹ ya bu uwa nẹ. A miẹn eke na na I miẹn ọe. A miẹn ọmwa ne mwẹ rhie abe. Sẹ ya eke na na ru emwi abe ni ko ghọ ọmwa, a na vbe kha wẹ a vbe mwẹ ya bọ. I ya bu uwa nẹ. I ya bu uwa nẹ. Vbe ọ ya mwẹ gbe owẹ ye ọkpọnmwa vberriọ ẹdẹrriọ, rhunmwuda Obinna vbe oghẹ ẹre. Vbene iran ya yin etẹn mwẹ, ọnii ọ khẹke na gha ta ghe, ọ ya mwẹ wa. Emwi na le, ọmọ wẹ na ghẹ rhie na rhie. Ẹ ma ta ni khin Enogie. Ẹ mwẹ ẹgbọn na nia. Vbene I ta na, ọ na ta vbe ẹdẹrriọ, a gha gu ẹre khuan. Enogie mu ọta rre. A ka suzẹ ọghe Enogie nẹ. A ke miẹn wẹ mu wẹ iladian. Enogie gbọn dee, a i do na wa mu wẹ fi wẹ, Obinna, Obinna, Obinna. Te na ghi Obinna wẹ. Ọ la wo wo Enogie. Vbe ọghe Obinna ne ọ rrọọ ni. Ọ ma khẹke ne I ya eso ne I ya fufu nu. Ikun ekpo nọkhua vbe uwu egbe. Ekpo nọkhua ni, ọre nọ wẹ, rhunmwuda ivbi ẹvbo ne ọ re deba, ima ọre ne fu vba ni bun. Wa tọ. Ọ zẹ vbe vberriọ, I fu evba iran nẹ. Iran do rẹn wẹ, I wa ogie na kpolo be eva rua vberriọ. Rhunmwuda, ivbi ẹvbo ima ne ọ rre uwẹ ni, deghẹ iran ma rẹn emwi ne iran ru, ọ zẹ ne I na wẹ ne iran wan. Vbe vberriọ, Obinna, I sa rẹn si mẹ. Ọni mẹ, ọni mẹ ta vbe ẹdẹrriọ, wẹ sẹ. Wẹ sẹ Enogie. Wẹ sẹ. Ẹ nọ. Wẹ sẹ Enogie. Ẹmwẹ otọ ne ima ta kẹ ẹdẹrriọ. Inu igho a ghi vẹ na. Ọkpẹn ni, ẹ ovbi ogu igho. 150 million naira. 150 million. Wa ghi gbe mwẹ ba. Wa ghi so yo san o. Unu wẹ mẹ ja sọrọ a. Wọ yan nu mẹ mẹ a. Iji. Usa ho. Iwa to kpe Enogie. Ọdo ọsẹ ne ọmwa na iso. Ẹ nọ. 150. Wẹ sẹ kakabọ. 150. Ẹ nọ, 50 million. Ẹ nọ. Ẹ nọ ni wa. Enogie Atọkpẹ. Igho na gha rre nẹ. Wa khin ya lu ẹre. Evba gbe ma wu. Evba ya wu ẹvbo na. A mu fi ẹkpo. Evba gbe ma wu nẹ. Ẹ tu asẹn ye obọ. Ẹ yọ nọ. Ẹ ni igho na rre nian. Ma i rhie ya zẹ ẹvbo. Ma gha ghi rhie ya zẹ ẹvbo. Ọ gha rre evba. Ma ne ẹvbo na ku wẹ ke ya ọ khian vbe si egbe koko, wẹ evba khian vbe ya lu ẹre. Ẹdiẹ ne da ma dọghẹ rhie rre, iyo ne da dọghẹ mu rre. Kakabọ. Ẹ i ma khian rhie owẹ lele, a i ghẹ obọ nọ ikhuo. Ma lu ẹre ke. 150 million ni, ẹ vbe dẹ biẹ, wa vbe ya họn vbe ọ vbe avbe ogie mwa rrie oko dẹ. Ọghe ẹvbo ni khin, na ya do te ẹvbo. Iyako gẹdẹgbẹ wa vbe rrọọ ni ma nene iwan ẹvbo. Wẹ se. Ọni, a rhie ẹre ba zẹ ẹvbo. 150 ni, ọghe ẹvbo wa nọ. Ọghe iyako ni, imima na ọ fẹko gha ni wẹ bu wẹ. Wẹ se, wẹ se, wẹ se, wẹ se. Ọni ni ma gba ọghe ẹvbo. Ẹriọ nọ. Ughọghọ nẹ. Wẹ na lọ fa fa vbiẹ ke wa mẹ a tẹtẹ. Yẹdo. Ẹ, ne ọ ma vbọ lo nia. Yẹdo. Ne ọ ma lo. Ọsọkpẹ ọbiẹ ma wẹ si kaka wẹ. Ẹ no. Ẹ ko wa fo. Eri mẹ ora mi o. Ọghe obi na vbe hua yi, wa wa sọ nia. Ma lu ẹre ke, ma lu ẹre ke. Babe, I no fit right now for the game. I'm physically fit, but that Igbo boy bust up the place. I don bust the Sexy boys. Normally we don go, we don arrive. So wetin wan happen today now be say we need to do some dividing, you understand? Don too as e be. Point two. Battle. Normally, as point one I be, I don take my own share. Normally, my boss and then, as onye isi, I got to take my own normal. No be lie, chair. Na you try pass. So you take this one, man. Share am among una sef. Gbegbe, no dey give am chance o. So na the matter be that one. The boss everywhere. Onye tinye aka, aye ni atata. I'm telling you, comot body. Na woto woto. Oh, that means you go burst those women for that side today o. They get mad. They no get say, they no get their Oh, the boss, hey! Everybody dey rule your kingdom. E no get dey rule your kingdom. Me dey rule my own kingdom. You understand? So na the issue be that one. Matter, I don for no reason now. Na bit of boss we still dey around. Everywhere good, boss. Chill. Point two. Make you get one alignment, so go align later. You understand? Mo go do one or two blocking, but nevertheless, yeah? Sure. Try me, bracket me. Adema.ww.com. Gbegbe! Oh. Ude! Ude! Come on, body o. Babe, I no fit right now for the game. I'm physically fit. But that Igbo boy bust up the place. I don bust the hood, ha, with my hook, ha. And when link up, many, many link up. But when they choro, oh, yeah, come make we link up, ha. Ụwa sara mbara, ngwa bata n'ime ya ka etie mbamba. Anụ kpọrọ ọkụ na-eju ọnụ ka ị bụ. Odogwu akata aka, ha, ka ị bụ, ha. Austin Asia, soft money. Ụtala na-abịa ego ijikwa soft money, ha. Ẹmwẹ. Ọvbokhan mwẹ ne uwa. Wa rre dia. Ko jọ, wẹ ne uwa rhie ẹre kherhe. Ko jọ. Gualọ wẹ sẹ uwa. Gualọ wẹ sẹ. Wẹ ne do ye egbe rhie ẹre kherhe, kevbe do ye egbe roro ruẹ. Ko jọ. Dani. Emwi rhọkpa rre owa, te unu gualọ igho kherhe vbe mẹ ya ye ke. Mẹ na dẹlẹ ne I ra ye. Oh, ọghe igho nọ rrọọ. Wẹ wẹ, ẹghẹ na, emwi rhọkpa mobọ i rrọọ mobọ vberriọ. Ugiọnmwẹ ne ima wa do na, wẹ vbe osugu igho nọkhua, ẹ i lo yọ. Ọ ye gbe ibọ wẹ na wẹ ma sẹ ẹrọ. Emwi rhọkpa mobọ rre mobọ vberriọ. Wẹ ghe emwa ma mobọ spray ima. Ẹhẹn, na wa wẹ ni rhie okpo la wa i gha. Wa manage nẹ kherhe. Sokpan, emwi nọkhua nọ die ẹvbo na na, ọghe ne ọ ma re nọ. Ọ gha rre, igho a vẹ kua. Emwi nọkhua. Ẹmwẹ de nọkhua nọ ni. Mẹ ma to ghe ma wẹ dẹ. Ẹ o. E plan ne ima wa vbe ne ogie wa ye na. Ọ gha rre, igho, ọ khian sa kua. Emiowo ne ọ ma sẹ, evbare ne ọ ma sẹ vbe ẹki hia fẹẹrẹ, ọ khian dẹlẹ ye owa na. Ne a vbe gele. Emwi hia ne okhuo lo hia fẹẹrẹ, ẹ khian dẹlẹ nuẹn. Nene, iye ti ziegbe nọ sẹ dọ. Iye ti ziegbe nọ sẹ dọ. Ọ khian sẹ na. Ọ sẹ na. Isẹ o. Isẹ, emi a dele emwi hia nuẹn. Uhiẹn ghi ya sẹ egbe Ferguson. Ferguson ne okhuo ya wa ru ni. La mi sẹtin, emwi de nọ Ferguson wọ yi. Ferguson na ne uwa ya si na o, ne uwa ya. Na ya wẹ mi u fọwọ wa. Ọ ma o, mẹ. Ọ gha rre mẹ a ji gho rhia ruẹ wa. Che, talk to us, we dey hear, Obi. Battle. Virus. Una two go do today collection. I no feel like say I wan go anywhere. Sure. Virus. You sure now? Yes now. And una no forget, if anybody do any, all those women, if dem do any, dem no give una money. But still, I dey give you that work. I no get mercy for anybody. I no get joy. If you go let you, if the person go let you beat, beat am. And na make you see say my name no get character, e no even make sense. Anything wey concern virus, I be virus everything. Coronavirus go. You sure like that? You sure? Go dey go. I don pronounce, later una go collection. When I really start this game, I no fit right now for the game. I'm physically fit. Well, that Igbo boy bust up the place. I don bust the hood, ha, with my hook, ha. And when link up, link up. Okay, una wan shade, abi? Una wan shade. So you just put shade. Give me money. Baba, give am money. You say which money? I like your gate now. Yesterday, you just said. Give me money, madam. Yeah. Come on, go. Ah, yesterday you no give us money. Today you wan still dey use person dey talk. Na so you do. I never give you money. Na do you. Bros, no go office. Na you go pay this one. This one, no dey do am o. Yesterday you no pay, today you wan dey use me take dey talk. Bros, no go road, go collect. Madam, slap don catch you today. Slap don catch you today. If you see us for junction, you run go inside market. Papa, give me your money. How many times dem dey pay for you? How many times dem dey pay? Papa, give me that. I no go fit give you. Me get my market. Give me money, madam. Carry am. Oga, rare. Rare. You know wetin you suppose do. Wetin I wan do? Why I no go talk? If I talk, I go there. If I no fit talk, I go there. Oya, madam, give me rice. How much rice? 200 naira, sir. Madam, put rice. Oga, for Nigeria, there, I be not make us sound. Na Nigeria we dey here. No worry, no worry. Go that far. Thank you. No, buy your, buy your. See, HSR, okay, because una don pay una money, una dey laugh, abi? Una dey laugh. Give am, give am. Rice, 500. Yes. Which person you wan chop? Give me food if you wan give me food. Chop like this, I see the chop. Madam, the way you dey talk, no worry, we never do more than for your eye. This one we buy we less am. I hear you. How much rice? No, man, man, dey break my head, dey come. If I come collect, if I wan come collect, but no, I no give you. Una hear? Okay. No, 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 no. Three now. Three, no. Madam, that's good day. Madam, wetin? Why you dey? Madam, give my money. No be time to dey die. You know me. I dey come and give you money. Come and give you money. Wait, help me hold on, help me hold on. Help me hold on. Hold on. You don try. Hey, madam. So, na no one pay. Baba, ne wa yo ẹvbo na. Ẹ tọ wẹ gbe. Ọ di gbugbu vbe ni gbogbo. Ba tọ gbe no gbe. Eni miẹn evba. Ọ wa kpẹ na mu tasi. Ẹ ma ta ni. I khian ghi lele wẹ ivbi ẹvbo. Deba Obinna nian. I khian ghi lele. I na te zama ivbi ẹvbo, zama ivbi ẹvbo. Ẹhẹn. Egbe ne iran ghi mu na ni, egbe ne ukhọrọ mu nọ, ẹnọ khian ya vbiẹ otọ. Ẹhẹn. I na miẹn wẹ ke ne ọ gua, ke ne ọ wu vbe uwu na. Obi egba kẹ. Obi ra viẹ kẹ. Ẹhẹn. Gbebe. Khama Ọguọlakpa, area commander, wẹ ghe emwi ne ima miẹn vbe ẹvbo na, I tobọ mwẹ rhie gie iran, ne a miẹn wẹ ne iran do lele iran vbọ. Ima ne ọ lakpa ba. Gbe ima wẹ ne ima te wẹ ọghe owa, ọghe ivbi ẹvbo, iran ma ghi họn nian. Iran wẹ iran zi itu vbe ehọ, ne ọ gha yin iran ẹtun ni fua vbe ehọ, ne ọ wọ fua. I ya tama area commander, erriọ ne I ya do ẹre. I ma ho ne ima lu ẹki na viẹ okue gang vbe do la iran. I ho ne arriọba ne iran si emwi ne ọ de kan iran. Ebe ni ghẹ gie kpẹ o. Kevbe ne a na fi owiẹ vbe akhuẹ, I miẹn na rhie gie area commander. Ẹ, wa tọ kpẹ Enogie. Ẹ ba agbo wẹ yo kpan. Uwẹ sẹ, lahọ ebe ni, uwa wa gbọn. Ye ebe ni ye wa tua. Ọ wa si tua wẹ ma rẹn mẹ a, akọ wẹ. Gbe ọ na si tua. Olakpa wa ghẹ. Ye tie fo wẹ, wa rẹ a. Wa mia vbe rhie ẹdẹ uwa nọkpa dẹghe, I miẹn wa ya de. Avbe osisi ne iran lo. Ya ye ivbi ẹtin iran filo osisi nẹdẹ wẹ. Ya gbẹn nẹ. Arriọba ẹmwẹ rẹ. Wa tọ kpẹ. Ya sẹ egbe wẹ ne ọ kọn wẹ a ye osisi gbe ẹre. Ne ọ biẹ nẹ dia dia ye muẹn. Wa biẹ nẹ. Ọ, mẹ a gbọn ni jọ, yo Samudia mẹ ni. Ya gbọn ni jọ. Wa tọ kpẹ Enogie. Uwẹ sẹ. Ma do do gbe. Ọmọ o. Ebe Enogie were, mi na were. Yọ nọ. Ọ na mẹ si tua ta kẹdẹ ya ni. Enogie were, ẹ wa lẹ gba ẹ. Ọma. Ya de put cash. Point two. How the matter goes? Yeah, everything. You sure? Sure. How much una make today? 70K. Ah, well. Dem misbehave today. No be small thing o. One Hausa boy wan dey use me take dey play am some women there, you understand? Give me money, go say you no wan give me money. Give me money, go say you no wan give me money. See, later, later, now I go collect, come pay half of the money. Now I collect one goat of leg. As I dey come for road just now, now I sell am. Now we add join that money. That money for you. I wish they pay the way e take dey our mind. The money for reach 100K. Sure now. Alpha, Aboli. Yeah. Any info? Yeah, me no get any update for now. No be like, yeah. Why you ask, sha? Like, clear. My informant just tell me say Jackson dey town. Yeah? Jackson. Jackson dey around. Hey, make dem give am chance o, che. Che, na the right time be this o. Jackson gats pay for all his sins. No be lie o, che. Jackson pay for it. No be lie, he go pay o. That guy don trespass. But you go let am know say na we get this town, che. Sure. You know wetin I do for me, eh? Che, wetin you say make we do? Your wish is our command, che. Give us update. Wetin you say make we do now? Later, later, eh. Una go confront Jackson one on one. Una tell Jackson say I wan see am. Make he come see me. You sure? Okay. Yeah, no, that one no be wetin all of us dey go. No, let me one your go. Make I give am some sickness. Just knack am, just go knack anything for there. No be lie o, che. See am, tell am say Obites wan see am. Tell am say make he come see me. Who be that? Who dey? Che! Tell am make he come see me. That's the word Obites. Your face show, your shoe shine. You sure? Who dey? Better comot body o. You dey check everywhere. Me, I just give am small. No be lie, sha. Che, na you say mo mess am o. Everywhere still go, sha. That Igbo boy bust up the place. I don bust the hood, ha, with my hook, ha. Dear police, abi dear policeman? Oh, dear policeman, I am happy to write you this letter. Nene. Huh? Wa gbẹnnẹ. I wa gbẹn lẹta. Lẹta nẹ? E lẹta ne a gbẹn rhie ne Enogie. Wẹ avbe obin na, iran disturb ima vbe ẹvbo na. Ne a vbe arriọba, ne iran do mu iran, ne ọ rhie gie avbe police. Ẹhẹn, dale, ẹya iran wẹ ne u la wowo. Ghe lẹta na, gie wa si tua kakabọ. Imẹ a si tua. Wa si tua ne police miẹn na rẹn wẹ okuo bi na, ẹ ma vbe. Imẹ a wẹ nọ gbọn. Levba sẹ evba ne ọ miẹn na vbe rẹn wẹ a wa mwẹ, ọ gbe lẹta na. Wa rre evba, I am very, very happy to write you this letter. Yeah. Greet DPO Lavieze for me. Iran gha hẹn gha wa mọ gbọn. Mọ gbọn. Graduate. Hey. Ọvbokhan mwẹ say make I si tua. Ne iran wi, make dem know say na me write am. Yeah, babe. Obinna. Gbe, gbe. Obinna. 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 Obinna lẹ. Obinna. Ọ gha do tua gbe ẹvbo na. How many times did I write your name in this paper? Obọ a vbe a yi. Oh, you no wan answer, you don't want to answer. You will answer police, don't worry. Ọni wa la wa. Ọni la o. Don't, if they gbin, don't worry. Gbẹnsẹ, gbẹnsẹ, gbẹnsẹ. Ye digba lo ye na yo wa. You were shooting osisi, kpo. Kpo. Ọgbẹ ba. Kpo. Kpo, kpo. For Iyoko we Enogie. Ọ vbe fi gbera ma. Gbọn ni ba e. Ọ vbe fi gbera ma. You, my wife say you fi gbera my outside. Kpo. Obi, yọ vbe fo. Kpo. Obi na yọ vbe fo nẹ. Yo, ni ma miẹn. Ọvbokhan mwẹ say you see you for market, you and your people. Èmi o. Collecting money from all those market women. Wa mi ya wo igho no, igho. And one woman was shouting, "Oh, oh, I never feed my children today." Abi? You were saying, "Madam, ndị ala, ndị a-," Ndị ala ya ta ẹ nọ. Ndị ala, ndị ala. Police. Obinna even say you cannot do anything. Obinna ta ẹ, ọ wẹ na ya mu police rre, wẹ, wẹ, wẹ. Enogie now is crying in the palace. Obinna, hey, Obinna rhie ọghẹ fo. That Obinna want to spoil a community in his hands. Khama wẹ Obinna gba khẹ ma vbe odugbo. In Odugbo for our community, Obinna was gbakhein people. They turn over. Iran vbe, iran vbe. Oh, hey. Obo gha zẹ do Obinna, ne iran muẹn. He was gbakhein people in the farm road. Me, secretary, like this, writing this paper. Beni wẹ yọ nọ miẹn na rẹn vbe ọgbọn ẹ. Ẹ vbe a ko a die ẹvbo na ya wa bu ra de ẹvbo die nu. Osahọn, a i ya mwẹ zakọn yeye. Awa ne ọgbọn ẹ. Dede ni mẹ bẹ. Police, please, collect this letter from our Enogie as he is crying in your presence. Give him handkerchief to clean his face. Yes, yọ ni bẹ. Police, I beg una with our Enikao. Obinna is not this village from come. Yes. Obinna is not this village from come. Obinna is not this village from come. Erriọ nọ. I hope this letter, you will read it in good position. Yes. U ma gbẹn ni wẹ yọ vbe ọgbọn ẹ. Ya sign ẹ ban. Ugbẹn na bọ wa wẹ yọ ni a miẹn na gualọ wẹ miẹn. Sit down in your chair and read it. Don't stand. If you stand and read it, u de fian mua. Nọ ni ya yọ. Full stop. Iye ọ gualọ wẹ. Obinna, obọ a vba wẹ. I write it with agobo. Read it with agobo. Failure to read this letter, Enikao will punish. Amen, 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 amen. You. Amen. Tọ tie. Ọ tie. Sign. Igbọn ẹfo nẹ. Wọn gbẹn obọ gbe ma jọ. Ao. Ọ gbẹn ọmwa ne ọ gbẹn lẹta na ba ni, ọ do a. Ẹ i khian gbẹn yọ na, ẹ i khian gbẹn ma jọ. Osa ọ sign chuku, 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 chuku. Kill Obinna for us. Isalọ ẹnẹ. Isalọ ẹnẹ. Ti ọmọ na, ọ wẹ te ima mu egbe. Isalọ ẹnẹ. Ọ bi na di ima. Isalọ ẹnẹ. Ọ bi na gbe ima wa. Ẹhẹn. Yayi ọgba. U yayi ọgba. Ẹ khua vbe obọ wẹ nian. Ọ khua, sokpan ọkpa nọ mẹ. Ọna ne ọ ma gbe emwi rhọkpa i dae. Gọni, de ne ọ khua sẹ. Alugha ẹrọ. Ẹhẹn, gọgọ wẹ. Ọkpa nọ vbene imẹ ghẹ na nian. I ma gua tie, te oni, I te tie. A o, wẹ, vbene imẹ gha ta, emwi ne imẹ gha ta lọ, ẹ i gha gbẹnnẹ yọ. Ẹhẹn. A wo, kofo dẹ. Ya wa rhie, ya wa rhie gie nọ gie na. Obinna. Wa ya gbe yan, ẹ. Ya gbe yan, ẹ. Obinna, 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 wẹ ma gbe nẹ. Eleta ne Enogie na viẹ. Obinna. Eleta ne Enogie na viẹ. Obinna, wẹ ma gbe nẹ. Oyo, ere ma mi, ọ na wẹ mi a ya. Che. Che. Wetin sup? Say you no dey come now, wetin you do? Wait, Jackson say no wan come see me. Say you no dey answer anybody. So Jackson don turn a grown-up man wey make e no fit come answer me. Ah, na Nekwano. Make una see me see problem. Person wey na say make e come answer me, make e come see me, dey tell me say e no fit come see me. Clear. Wetin dey sup? Since Jackson say e no wan come our ogbe, eh? We go go greet Jackson for your ogbe. Hope e good like that. Sure na, that's sure for am. We go go greet am for your ogbe, easy. Me, so I no like talk. As we reach there just now, me I suffer, give am small sickness. Sickness wey you know say e no get cure. I say, man, no wahala. Virus. No problem. Ukwu ma na jọ gha khe. Madam. Igho mẹ. Madam, see, madam, I no dey, ile lọ ma ku, I enjoy. Madam, vbene uwa miẹn mẹ na, I enjoy. Brother, I ma khian emwi rhọkpa, gu mwẹ khian emwi. Ọ si gba va ni ese ma, u ma hiẹn, u ma hiẹn, u ma hiẹn emwi. Eh? Brother, ya sẹ emwi ne ya rhie igho nuẹn, I mwẹ igho ruẹ na. Madam, I ma ni do ye na ya, ni do disturb mwẹ vbe na, ya collect igho nẹ, kina nẹ, ya gha dee, igho mwẹ khẹ nẹ, vbene u ma rhie igho khẹ mwẹ, yẹn emwi ne a ru wẹ, madam. See, madam, now you dey use me play o. Madam, you don pay your, you go where, man? Ya gu ẹdẹ. Eh? Ya gu ẹdẹ. Enugu mẹ dẹ. Eh. Imẹ mu iwinna ne uwẹ a? Emwi ne uwẹ gu mẹ dẹ. Mẹ mu iwinna ne uwẹ a? Ẹ da vbe guẹ ye okọ ya gotoghoto. Ẹ da vbe guẹ. Emwa ọmwa gbe ka na. Madam. Wa mu yo mu re. Wa wẹ a de community do. Wẹ a khian a community, community don ba. Donure, I agumẹ. Donure, I kẹ wẹ. U ka ka bu ni mẹ gua, u mu yan, ọ mi yan gua. Eh? Ọ mi yan agbọn wẹ ni mu yan nu. Ẹ wo sọ ma pa kẹ o do awọ sa, ni ma gua de ni. Ah, oh. Say, you don give me money, yeah? Ah, I no know now, brother. I no vex my pikin. I get pikin like you for house. Abeg, take, abeg. How be this one you do? Ilaha. Oh, no, we are here. Ah. Go for moment. Eh, ija, na wo go, na ho, na ho. You go, man. Na ho, na ho. Okay, give me one side. Eh, oh, na ho, na ho, wo go. Imagine you go now. Ah. Uche. Uche, give me money. Ẹhẹn. Aboki. How far? Give me your money. Which money? Huh? You dey ask me which money? You don pay your money. Why you go ask me now? Why you no go ask me? Why now? Which money? Which kind money is about you now? Say why you no go ask me? Oga, abeg, no touch my money. Give me money. Abeg o. Oh yeah, give me money. Thank you. You think say na Hausa land you dey? No be so. You come Benin, come dey make money, no wan pay your money. See, I use that for you o. Okay, what give me now? I no, I'll kill you. What give me? I so that you join now. Okay, go. Give me money, make I do am. Go now. No, I no dey go now. Okay, you wan use juju for me? No be matter of it, oga. You wan use juju for me? Okay, now you be Fulani person. Abeg, abeg. No worry, I'll put am for your body. I know, I know. You dey craze. Ogo gbera gbidu a. Ogo gbera gbidu. You wan make I join Islam? I know. Abeg, abeg, ola. Oya, put one 500 join am. Put 500 join am. Abeg o. Okay. No wahala. Come community, come collect the money. Yeah. Enogie Atọkpọ. Atọkpọ Enogie. Imafidon. Atọkpọ Ogie. Osahọn. Ebe ne I wẹ ne Osahọn gbẹn, ọ gbẹn ẹn nẹ. Ivalọ nẹ. Ọ gbẹn nẹ. Ẹn, I wa giagia nẹ. Vbene ọ ya gbẹn, vbene I ya rhe ẹre, ọ rhie ma wẹ te I rre ebe ne I re. Ọ wẹ de gha ma kun ima, ọ na gha rre obọ da. Kakabọ. A gha kun ima na kpẹre, ọ rre obọ biẹ guae. Uwa sẹ fẹ ni, ẹna do, ẹna wẹ, iran ni zẹ ebo wẹ, good leaders are supposed to be showing good example. Erriọ a wa vbe zẹ ẹsẹ ghi bo ni. Iran gha ma kun ima vbene I ta ẹguan. Wẹ Imafidon, wẹ Osahọn ghi vbe tuẹ ọghẹ ni, ọ gbẹn ebe nẹ, wẹ i mu egbe mu vbiẹ fi ovba khuẹ. Ne ima wu wẹ gba bu area commander, ya khama ẹn wẹ, ghe emwi ne ọ sunu vbe ẹvbo mwẹ, ne iran do fian. Ẹdẹkẹ sa khuẹ. Wa tọkpẹ Enogie. Wa tọkpẹ la, ọ na ya wa de gbe yọ na. Ẹ o, ba egbe vbe iguẹ. Ọ na iguẹ. Uwẹ sẹ Enogie. Ẹgbẹ mwẹ. Iran wa tama mwẹ sẹ nọ wẹ ekẹn a yo wa kpọ. Ẹnẹ mwẹ ma. Mẹ ọ vbe si ẹe fi akhuẹ ni o. U la wo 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 Enogie, la o. La wo, mẹ khian miẹn obọ yeye. Da mẹ ye dọvbe. Mẹ, I gha rhunmwuda uda. Ọ ghẹ dọvbe, ẹzẹ gia rre evba. Ẹhẹn, ẹ mẹ a te vbe ta na. Mẹ ọkpa gha yo nẹ. Deghẹ iran na werriegbe wẹ ima dee. Wẹ sẹ zẹ lele imẹ gha ikhuẹ. I ma ho ne ọ gberra khuẹ. Rhunmwuda ọ gha gberra khuẹ na na. Ovbi Isan kherhe ọ rhie agbọn. Obinna, u dan nọ vbe ẹmwẹ na. Iro wẹ, akhuẹ na, ne iran suẹn a miẹn. Wẹ si, wẹ si. Iriọ nọ. Ne irẹn wa tie ebe ni nọ ẹkan. Eni mẹ va lọ ju gbe ẹre. Wa tọkpẹ Enogie. Wa gha tie ẹre. Wọ́n dà lánàá. Epa. Ọma. Wẹ si Enogie. Wa tọkpẹ. Ya yo. Obinna. How e be now? Collection no dey? No, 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 no collection today. I wan go meeting for higher ground today. Maybe tomorrow or next tomorrow. But as e bad, if I come, we'll go normal collection. Ah, I be think say collection dey today. 'Cause as me just be so, anything no just dey my hand o. Eh? Make you relax, relax, Baba, relax. You understand? Relax. Okay, hold me virus. Wetin I wan take virus this night? The money we share yesterday, wetin you wan take do? I don follow yansh. Enogie Atọkpẹ. Imafidon. Atọkpẹ Ogie wa. Aye na, a mẹ vẹ ki ọkpẹn. Vbene I khama ruẹ wẹ I ye khian ye yo. Uwẹ sẹ. Sokpan ọkpa nọ, I sẹ evba. Na do rhie ebe, na do rhie nẹ. Ọ vbe ne iran tie 2IC. Ọ ya ẹ. Ọ ghi ghẹ nẹ, ọ ghẹ nẹ, ọ na wẹ ta khian I forward ẹre. Ọ wẹ sẹ, ne ọ sẹ Abuja vbe odọ, na rẹn ke na rrie. Ọ na wẹ ta na. Ebe zẹdẹ ya Abuja. A ghi na wẹ nẹ, ọ rhie gie area commander, ọ na khama wẹ ne ogie rre emwa. Area commander na wẹ ne I nẹ ẹmwẹ mwẹ rre. I na la ugha. I sẹ evba, ẹ ne imẹ tama uwẹ kherhe na. Area commander ghi tie nene ebe nẹ, ọ ghẹ ye, ọ ghẹ rre. Ọ wẹ erriọ nọ, ọ wẹ civil matter na khin. Erriọ ya zẹ nene ebe wẹ civil matter na khin. Ivbi ẹvbo, ivbi ẹvbo, ẹi iran khin. Ne ima gha rrie owa ni tie ivbi ẹvbo mwẹ, ne ima ya settle ẹre in a civil way. Ọna ma he kan e police. Ibiẹka na gi ima wan mẹ rhie ukpu ye otọ. Ọ wẹ emwi ne I miẹn vbọ, ẹre I tama mwẹ. Emwi ya ye owẹ gbe owẹ a dee. Ha, mama. Ọ gha na go bi na. Wa miẹn yi. Ekhi ne khan mi mẹ wẹ, wa ghe ọmọ ya ko nọ rhie gie iran. Ẹ ghi a wa ghe na o. Iyayi wẹ, ọ ka ya kpẹnrẹn lele otọ nẹ. Khama iran sẹ vberriọ wẹ, irẹn gha mwẹ iyobọ giẹgiẹ ne iran vbe a rhie gie iran, dọra emwi wẹ ọ sẹ obọ vbe dian. Ao, wẹ ma tama ẹn ne okiekie. Uwẹ yan ẹvbo nia. Ọ ma mẹ egbe ni mu. Iran. Ẹ police ni, ọ mwẹ mwẹ. Ọ mwẹ mwẹ. Egbe iran wọ mwẹ o. Enogie a tọ kpẹre. Owu nọ te wa mu mwẹ na bu etu a si na, igho ni rhie nẹ. Ẹkẹkẹ. Wa ya forward, ne ọ rhie ne ọ gbẹn, iran ma miẹn mwẹ. Ẹ, vbe obọ. Ọ ghẹ yo ghẹ rre, ọwọ ma. Ọwọ ga, ọwọ gha zẹ yọ, ẹre na ọwọ ma. Ne iran gu mwẹ rre gbava, ba otu mwẹ gha sa kọkọ abọ. Ne ọ yan egbe tuẹ, a gha ya rhie igho nẹ ibiẹka na ya, dia na gbe. Ẹ o, awa, e gia na rhie igho ne iran. Ma gha suẹn a yi igho gu iran ku nẹ. Iran igho ni, iran gha ghi yin vbene ima ya rhie igho ne iran nẹ. Iran sẹtin do mu ẹre ye oka. Ọ wu usun usẹ, ẹ ma khian ya rhie igho vbe dia na rre. Gia khọn ẹkẹn. Asọn ma bu, avan bu. Ne ọ yan ẹre ma yan khuẹ. Enikaro ne ọ bu ẹvbo na. Iran ya wa wan fan vberriọ, a miẹn vbe ọ rrie vbọ. Iran wa họn gha. Vbe ẹgbẹ obinna, ya miẹn ekpa zọ re. Iran wọ yan ẹvbo, wọ yan ẹvbo gie emwa. Rhunmwuda wẹ. E police a wẹ no case. Ọ ma wẹ no case ẹbọ. Ẹrọ khae. Police ma na reserve a wẹ no case. Ọ ma wẹ no case ẹbọ. Odọ ma wa gberra ghe, odọ ma gberra ghe. Ọ ghẹ bọ ni, na ẹbọ ku ọghẹ wa. Ọ na viọ ebe nẹ, ọ na ghe wẹ akhara ẹre tu oghotọ, ẹ tẹtin ya khian, ọ gha tie owa ya. Ọ yin ukpẹ awọ na yọ. Ẹhẹn. Ọ rẹn vbe ọ miẹn vbe agbọn. Ọma, wẹ sẹ ne ovbi ẹ. Ọma. Ma ẹ. Ẹ na wẹ ne I gu wẹ vbe ne I khian sẹ. Wẹ sẹ ne ovbi, wẹ sẹ. Baba Fish, give am money. Correct. And this guy people, see, you go carry another shade for back. Very obedient woman. I want make you get two shades. You see, that one wey dey put us give Enogie say we carry things, that woman. The woman come, tell am say Obinna say, I will come see am tomorrow, make ready wait for me. You hear? Yes. Iye, iye is good. Iye no dey fuck up again now. Before we come here, don keep. Yes, na iye dey fuck up again. See, okay, because of say we dey collect money for their hand, they no dey come market again. Don't mind them. No wahala, make dem stay for house. Ọmọ mi a gbin yan ebi o. This woman. Ọmọ mi a gbin yan ebi o. This woman, no. This guy don give us money, don give us money. Hey, what that yellow woman? That woman dey lost. That yellow woman. Eh? Mama. People go dey report us, give us job, make dem continue. Eh. Make dem continue. Eh. And dem no dey come this market o. Eh. Na buy dem come dey buy. Maybe dem just see us say we dey collect money, go dey report. No wahala. Say na say this, na say this. Okay. Alpha, madam, give am money, come for am. See, they're very obedient. See, you know wetin you do, eh? Come carry shade for near road. Yeah, this place where you dey try. Yeah. How far? Leave fishing man, leave, I no give money, no give money. No give money. Na so you like money? I know you no like money, now you dey sell fish. I must spend my normal weekly. Wẹ winna. Ẹ winna ya. I winna wẹ je na, winna, collector ni wẹ collect na. Wẹ winna. Ma beg ẹ. Ẹ hu wo do ene ki. Okay, then wẹ go like that, then you do wẹ winna ma. Ẹ hu wo do ene. Wẹ ni ma ya go dey. Wa do collect every day by day, every day by day. This woman will double money, na one five you dey pay. Wa so wa ya, ya, you dey pay one five now. Emwa ni ke ene ki mẹ miẹn gbigbo vberriọ ni. Wẹ ya winna ni wẹ vbe ghe ọma isi. You know say if you dey follow woman dey talk, eh, you get the way. So now your follow am talk, make dey talk there. If you get stop take your money na one five. No give me one 500. Ya winna, ya winna. Madam, I hear your story o. I hear your story. So, ya o gbọ mẹ sọ, ma mi na gbọ ẹ. Sexy boys. See, right now, I don decide say I wan make all the house wey dey this community, I wan make dem dey pay 1 1K every week. Sure. Sure. Because everybody dey rule im own kingdom. Me no go dey rule im own kingdom, I dey rule my own kingdom. Yeah, na my kingdom. You no go dey rule your own kingdom. The guys dey remit to chair, no be lie o. So point two, I wan make every house wey dey this community, I wan make dem dey pay 1 1K every weekend. Weekend get weekend, every Friday, all the house go drop their 1 1K. Gbegbe! Who be that man? No be lie. Dem give am chance o. Virus, wọ́n mẹ̀ nọ ta. Ọ ta ni na. Wa ho ya ya wewe. Tell them say everybody go dey remit every Friday. Yes, now. Yes, I will share the public sickness, give them my public sickness. Na sure. Na Obitex order be that o. No be lie o. Ishisha 1000. Who no pay, collect sickness. Na so e go yọ. If you no get talk, I give am small sickness. You no fit cure am for your life. Comot body, it's a virus everywhere. You virus everybody. This game, I no fit right now for the game. I'm physically fit. What? That Igbo boy bust up the place. I don bust the hood, ha, with my hook, ha. And when link up, many, many link up. But up when they choro, oh yeah, come make we link up, ha. Ụwa sara mbara, ngwa bata n'imi ya ka etie mbamba. Anụ kpọrọ. Make una no talk say una no hear o. From next week, each chance go dey pay 1000. Wa enter ma mẹ wa ma ọ nọ ma asa. Ọ ghi rhie emwi ọghẹ, ọ ghi kpa ye ẹvbo na rre. I wẹ ne I khama uwa na, uzọla ne ọ dekpa, dado owa, ọ gha sẹ 1000 ne ọ ma sa. A i fian ru, a ya mu ye junction. Ne ọ khama ne ọ ma rẹn, from next week, uzọla ne ọ dekpa. See, make una tell una mama for house o, make una tell una papa o. I no get joy o. Who no pay 1000 na, e go come, we go cut here. I don tell una o. I wẹ uzọla ne ọ dekpa, each chance, 1000, ẹ wa hẹn gha sa ni ma, ne ọ ma sa, ọ rhie ọghẹ fo. Vbene mẹ je, mẹ guan, I kota ọghomwẹ na nẹ, I guan gba va, ere do I guan gba va. Vbene wa kota ọghomwẹ na, wa kota ma mwẹ wa họn. From next week, dado ọghẹ suẹn sẹ 1000, ekeri wa rhie igho lẹ yi, wa ya rhie ladian. I ma ni ma uwa gbe rhunmwuda igho ni. Agbọn ovbi egun yi wa gbe mwẹ yọ vbe ẹdẹrriọ. Okpia ne wa kpẹre ọkpẹre ma, iran dian ye odua. Ah. Abokia. Nẹ ẹko, a wẹ dẹ ma vbe unu, ọ wẹ ne ọ gie enu wa, ọ wẹ ne ọ gie kọ do rre. Ọ khama ne uwa, ma la ẹmwẹ nẹ. Ọ wẹ iran la ẹmwẹ, dẹ ẹmwẹ ne uwa la. Trouble dey sleep, yanga go wake am. Trouble dey sleep, yanga go wake am. Ẹ i ma iye na. Vbe ẹ vbe je ẹmwẹ ni ya kpae. Odọ ma vẹ mẹ. Enogie jore nẹ, vbene I gbẹn ebe sẹ. Enogie i sẹ odọ, police na tama Enogie wẹẹ, Obinna kẹkẹ vbe gang ọghẹ. Vbene ima, ne Enogie a rrie owa ne ọ ya settle iran. Iye mwẹ. Vbene ọ rrie owa ne ọ ya settle iran. Iye mwẹ. Ma la ẹmwẹ. Obinna, iran rẹn nẹ wẹẹ mẹ ọ gbẹn lẹta, ọ rẹn ghi mẹ ọ vbe sẹ nẹ chuku, chuku, chuku. Hey. Nẹ mwẹ. Ẹ ọnii ọkpa. Iye kevbe uwẹ kpa nẹ. Obinna vbe iyokhuo iran sẹ emwa. Iran sẹ emwa? Iran sẹ emwa. Iran wẹ ne iran do khama ima wẹẹ, uzọla uzọla, iran do ya miẹn vbe owa. Ba i khian na ẹ na. Ba i khian na ẹ. Ma rẹn. Ma rẹn o, ma rẹn. Mẹ vbe ọrriọ vbe miẹn ọmwa ke gbe o, I ma rẹn. A ma rre nẹ, a ghi gha, a khian a sa ne iran. A khian a sa ne iran, avbe Obinna. Ọ ya gu iran guan nian. Rhunmwuda, ọguọlakpa na jo. Arriọba, ọ khẹke ne ọ guan jọ, arriọba na kpule, ọ na kpule ma arriọba. Ọ na wẹ, Enogie, go settle with your boys. Osanobua. Osanobua, de ke ne ọ ma hiẹn nọ, de ke ne ọ ma hiẹn nọ rhie na. Trouble dey sleep, yanga go wake am. Trouble, de tiẹn ye gbẹn lẹta. Ọni wa, ọni mẹ wa mu oghọ na. I na vbe sign ẹ, chuku, chuku. Ọni mu oghọ na. Ewu. Obites. I don virus everybody for this our community. Say, who no pay their money, I'll give them small sickness. So I don announce for the area. Dem don hear me. I know say dem don hear me. That one no be problem. Since you don pass the information to them, I believe say they go comply. We must comply. We no comply, we collect. Yes, na. Yes, na. Obure kọtọ, obure kọtọ. They must collect. Yeah, if you don dey talk like this, I know say me, you don dey dey the game. See, nevertheless, who no comply, we go give am small sickness wey no fit cure for life. You understand? But that no be issue, sha. No wahala. Everywhere good. My information minister just pass me information say Enogie wan bring police come this town. You say Enogie wan bring police come this our community? But Enogie know say me police no fit enter this our community because of say me virus dey available. You no understand? If you do anyhow, I give policemen sickness. Dem no fit cure am for their life. See, wetin wan your happen so, Obi, mo go track Enogie. Mo your small, mo your greet am. If Enogie dey talk well, we go leave am. If he no talk well, we go give am small sickness. So na that one me your one me, you just mo your do am now. You get no take move, abi? Mo move. Ah, Enogie go bring police come this our community. Everywhere go scatter. Children go dey run, mama go dey run. As in papa go dey run, everybody go dey run. Nobody go dey stay for house again. That boy dey my court, relax. We go pay Enogie visit. Ah, tire o. Boy, post up the place, I don bust the hood, ha, with my hook, ha. And when link up, many, many link up. But I when choro, oya come make we link up, ha. Ụwa sara mbara, ngwa bata n'ime ya ka etie mbamba. Egbe wa vbe ye. Ha? Imafidon ne ọ wẹ iyoro ni khian mu rre, vbene a khian hẹ, I ma miẹn. Osahọn tobọ ẹre ne ọ wẹ odẹ na khian yi la na ni wa vbe da miẹn na, I ma miẹn ọẹn. Enogie. Obinna. Enogie, I talk for you. Enogie, I came on out from I'm a very decent and humble, obedient boy. I no dey do things pass my boundary. I dey maintain my boundary normally and the way suppose be. Water. So for that simple reason, I know my wing very tight. That kind matter. Water. You, na you dey rule this community, but na me dey rule the street. And my pass dey go. You want to feel them. So for that simple reason, Enogie. Yeah. Jani. Na me be Obites. The skin no full, if people dey give you tata. Open body, comot body o, na high tension. Water. So for that simple reason, I can't hold word with you. Actually, I'm not go two on two, no be one on one. I pay na water. That kind matter. So if you go post it, then I'm more than my own personal self. How far? Only no go easy. Wẹ ye. Okhian ma. Emwi ne ọ zẹlẹ ma, emwi ne ọ zẹlẹ ma. Ọ zẹlẹ emwi, ma emwi ne ọ ya ẹka. Irẹn vbe ọ zẹlẹ emwi. Enogie, ma like emwi ne u ya wẹ emwi. Enogie, wẹ nọ, I ma wẹ emwi rhọkpa. Enogie, mẹ vbe mwẹ ọmwa ne ọ vbe wẹ emwi nian. Enogie, wẹ wa mẹ mẹ the video. Ne u ya gbe ebe gie police ne ọ do arrest ima. Ebe. You get the man. Ebe. Ne a gbẹn gie ọlakpa. Eyi mẹ o. I ma gbe ebe ọkpa, I ma gbe ebe eva vbe erha wa guan na. I ma ye obọ kan ebe na gbe. Hey! Gbe ebe. Enogie. Wa wa ye igbe unu gie wa ya to we. Ẹ o, deghẹ imẹ gele gbe ebe dandandan. I ho gbe ebe ghe Osahọn. Ẹ i mọ gbe ebe, ne I mọ gbe ebe, ne a tie enikaro yọ, ẹ i du. Osahọn gbe ebe. Osahọn. Ẹ i mọ gbe ebe o. Enogie, wa wa ye gbe ma to. Osahọn gbe ebe. Ẹ i mẹ, Osahọn gbe ebe, deghẹ Osahọn gbe ebe dandandan, ne I tie enikaro yọ. Ẹ i mẹ ne Enogie, irẹn gha gbe ebe ra. Ọ ma, Enogie, wẹ mẹ ẹvbo na. Ovbi ẹvbo na ẹ i khin. Iye wẹ. Wẹ ni nọ tie mwẹ, mọ virus. Virus everywhere. Vbene imẹ ye, o, ẹrerẹ mu mwẹ. O wa mu mwẹ. I ghi miẹn mwẹ kherhe nọ ni ya rrọọ. That's virus. That sickness, you no fit cure am. Go give am. You understand? Any more virus. When the virus, story. You tell my wife, COVID. Ọ ma, COVID-19. Wẹ vbene ọ ya gbe ẹ. Ọ ma gbe vbe ẹvbo ima na. Ma sẹ dian. Mẹ a mu ẹre ẹvbo ima na, ne ọ miẹn eke na sẹ eke ne u ye. Okay, do. You put am for their body, no be lie. Wẹ ne iran tie Ebola. Ovbi a ma, ovbi a ọvbeghe ne ọ ma vbe gbe vbe ẹvbo ima na. Ẹhẹn, imian eva nene isu eni ẹ ma wẹ ni, iran mwẹ kiọ. Enogie, emwi ne u ru ni, ẹ vbe rhie egbe dọlegbe wẹ. Ẹ wẹ mọ gbẹn de. Well, to cut everything very short, Enogie, unu go kaduna ẹgbẹ ji dọghe kule. So, jia ni eji, yọta, gba yọ wẹ wẹ, ka gba ma wẹ wẹ. Rule side, can rule side. Hold your side, ma hold my side. No cross my boundary. If you cross under my boundary, eh? Enogie no go like wetin you do. Comot body for high tension o. Okay. Na woto woto. Gbegbe! So, Tata bro, the first and the last, I get repeat one thing two times. I repeat another one thing two times. Kachukwu, make it tata. Let me cook it two more. You hear am? Ina, wẹ nọ o. You hear am? Ina, wẹ nọ. No dey. Put your body for ground. Ina, wẹ nọ. Ụwa sara mbara, ụwa bata n'ime ya ka etie mbamba, anụ kpọrọ ọkụ na-eju ọnụ ka ibu, odogwu akata aka ha ka ibu. Uwẹ ga ka na koko ne yi sita. Ba mi gboro yu gba mẹ. Gboro yu gba mẹ rre. Wẹ, ọkhua ikọ. Ọkhua ne ọ kọ ọkhua na mẹ. Ya ghe vbene uwa. Ẹ tuku wegbe. Ọkhua ne ọ kọ ọkhua na mẹ ikọ, Obinna. Gbe. Nọkpa ne ọ rrọọ, ọ na rhie obọ kan ogie emwa uhunmwu. Uhunmwu khian tọ gbuẹ. Gbe. No, ta kene ne ọ rrọọ, ovbi ẹvbo ne ọ rrọọ. A gele gbe ọrriọ vbe a kene a mu ọtẹn vbe ẹvbo, obọ mu otọ ye. Ẹghọ na wẹ ne uwẹ do tota ki mẹ ne uwa zọlọ mwẹ ọta. Ivbe ẹre ọ wẹ Enogie khin, ẹrọ, ọ ma, ne ọ gua ke ne ọ wo be ya viọ kẹ. Ẹ i do a gbe uwa kpọkpa nẹ, vbene ọ do gbe osọnmwi yan, egbe a hu uwa. Dọn, ya egbe iba na. Ọ rhe egbe, ọ hẹke ne egbe, rhunmwuda wẹ ẹvbo mwẹ na. Ya ghi die, ba ghi khu mwẹ rhie vbe ẹvbo na. Ebe ẹre na jẹ zọ ta. Obinna ne kherhe, Obinna ne kherhe. Irẹn wa khu mẹ ya fẹ ẹvbo na ya fẹ. A i sẹtin vbe vbiẹ, a i sẹtin wan mẹ ne ukpu ye otọ. Egbe vberriọ hẹke. Ovbi ọkha kherhe. Ovbi ọkha kherhe, ovbi amimi. A i sẹtin vbiẹ na khu na wa khu ya wẹ eva nian. A i sẹtin. Wẹ gha khuirhu uwẹ, u na te lovbiẹ nẹ, u egbe ya ghẹ ẹre, de a ma khuẹ ẹre se. Ma i khian rẹ. A i sẹtin wan mẹ ye ukpu ye otọ, u do Obinna. Egbe vberriọ khẹke. Enogie jore wẹ ọ. Uwẹ ya gbe ebe ni hẹ, ne a ma na rhie obọ ma na kha wẹ na khuẹ ẹre. Vbe na, I ma ma wa ya. Enogie rre wẹ, Arriọba khare wẹ, go settle with your people, go settle with your children, they be your children. Ẹhẹn, vbe ọ khian khian, wa khian lo. Wẹ ma ghi kha wẹ Obinna na ghẹ, ovbi ekhọe ghẹ, ovbi igborọ, wẹ ma gbọn yọ. Iya. Igba ẹsẹ mẹ gbe ne Obinna yọ. I ma ba ọgha vbe gbe ni ovbi ẹvbo ọkpa yọ. Wẹ ma ghẹ, Ẹdo wẹ, ọrriọ vbe gha ke na mu ọdiọn yi vbe ẹvbo, ghẹ obọ motọ. Ẹ vbe ma, ẹ vbe ma ku. A rẹn vberriọ. Sokpan vbe wẹ na gbẹn ẹse, emwi dan ne ọ wu na gbẹn lele, eya i gha rre ọba wẹ na muẹn. Emwi ne ọ rre oko ne ọ si, wẹ, ugbẹn evbare wẹ, ọ si emwi ne ọ rre oko. Egbọn ẹjọ. Ẹ, ivbi osi giẹgiẹ ne ọ viọ khian wo. Ivbi igbẹn ne hia jọ. A rrie ọba na wẹ na ye sẹ. Ẹhẹn. Go and settle with your people. Iya i wẹ police ni, iya i wẹ igbo khian nọ, ne ọ ya hẹn ni wẹ, ah, ọtẹn khian na khin. Egbe wa wẹ mẹ. Ẹmwẹ khian lọjọ vbene Enogie khare. Eni mẹ a wo mẹ a wẹ na sẹ Enogie a, ma uwẹ, na kpa gbẹn ne ebe. Na gbọn, I gha vbe talent sẹ vberriọ, na underline, na sua ẹgiẹ. De ne hẹn gbẹn ni mẹ ma gbẹn ye, ni ka gbẹn yi. Mafidon. Igbẹn ne hia nẹ, ya lu ẹmwẹ ẹ na gu yi. Ẹ ma, wa wẹ ma underline ẹse, ẹ mẹ dẹghe vbọ. Ei, Mafidon. Ẹmwẹ a khian lo ye mi. Ọmọ afian ma rọ. Ẹ, a Obinna miẹn wọn. Ọdafẹn ruẹ vbo? Hello, wa. Ọ ma rhie igho mẹ. Wẹ rhie igho mẹ. Wẹ ko. Ah. Be ma na kpa mẹ khian na do collect igho ghẹ nọ. Igho mẹ, wa rere a rhie igho nọ ma. Ọ wa provoke mẹ. Ọ ma je oyi gọlọ vbe zuọ. Eh? Ivbi na vbe khuan wahala nẹ. I ma vbe emwi ne I gu uwa dẹ. Ọ khian ne I na wa zigẹ dẹdẹ gbe, uzọ uzọ la. A de ne 500 khian si mẹ ya dẹ. Ọ sẹ mẹ ya dẹ vbe ẹki. Ẹ mu uwa, ẹ mu uwa. Guan na ya guan na, ẹ mu uwa. Ha? Te mẹ na gu mi nẹ? Ẹ, Irhiọ ghe nogi, irhiọ ghe nogi, irhiọ ghe nogi. Wẹ a talọ lele mẹ ba na. De nọ ya talọ yi. Vbe de nọ ya talọ yi. Ne uwa ke ye nene enogie, ẹkun ne uwa ta, ẹ la kpan, ẹ la wawa. Mẹ mẹ meeting ne uwa do. Emwi rhọkpa rrọọ, ne uwa ke do nene meeting, ivbi ibiẹka kherhe wa ma ti, ọ wa do meeting for how many months? Ah? Ẹ wa ma na meeting mu iran, ivbi ibiẹka ye uwa ku ẹvbo. A ma na tota, a ma na tota wẹ na te mẹ. Ba ya wẹ nene. Ne uwa ke ye nene ẹguae ne ogie, mẹ mẹ emwi ọkpa ne uwa rhie kẹre. Emwi kpataki ne ọ ke evba ni rre ẹrọ. Ivbi ibiẹka iran mu uwa wẹwẹ vbe iran yo isi ku uwa khian, eni wan ẹkue mu uwa. Emwi ọkpa ni mẹ ghe uwẹ rhie kẹ ẹguae ne ogie ni rre, a wa rhie ẹvbo, a rhie okhi nu a lọ ẹdẹ, ọfọ! Avbe jẹ gue ne ogie, avbe du ikofo nẹ, avbe gha vbe evba yọn ra. Heo! Ọ da mwẹ ne uwa gbe, ọ da mwẹ ne uwa gbe. Ẹghẹ ne ẹvbo ya yọn na, ọ khẹke ne uwa ya du kuẹ, ikuakuẹ. Ẹ, ọ khẹke ne uwa ya du emiti akuẹ a, ẹghẹ na khẹke ne a ya du egbe emiti ni. Ẹghẹ na nọ amẹ ne ọ wọta. Emiti akuẹ ma, a ni wọn ẹmẹ na tota guan, igbinna ya gbe mi ya. Ha? Laziness uwa, laziness uwa, ẹguae na. Laziness uwa. A sẹ ne police na uwa yọ. Wẹ miẹn police gbọ wẹ nọ khian. Iran zọ wẹ nọ khian, iran ma gbọ mwẹ egbe. Owẹ iwe ni ma vbe, ni ma nene iwan nọ rre ẹvbo, ni ma viọ isi mwẹ obọ a lele ibiẹka. Iya! Dọrriọ ne uwa eba, eni wa viọ isi. Eni wa viọ isi. Inọ wọta. Ọ ma wẹ iran khẹ mwẹ vbe odọ, wẹ mọ gbẹn ebe. Ebe ni wẹ wa gbẹn. Ebe ni gbẹn, ne u gbẹn kiekie vbe emwa na vbe ẹdẹrriọ ni, a rẹn do khuo gbẹn ye. Wẹ na gu mẹ guan. A khian nu a rhie nene ẹguae, a rhie miti, a rhie miti, ẹmwẹ vbe khọn wẹ nẹ. A vbe khọn wẹ nẹ, a khian. Irẹn, ọnii ọsẹ ne u na kiss mwẹ, rhunmwuda irhiẹ ẹvbo yọ mwa. A khian, a vbe la lọkọ. Ẹbẹ ni ọsọ gu ẹ, ekhue i mu uwa. Irre emwa na nugba, irre emwa, irre emwa ikhọ wẹ. Ne ekhue mu, a gbe. Fatu, Obi, shey you see the way I take dey run things, the way I take dey handle everything wey dey go on. You know say the task wey we dey now, na the number three we dey out of five. And I pray make we succeed wella. Once we succeed now, I will hand over give you. Na you come become the number one, the point one, you know. So right now, the two remaining mission wey remain right now, we need to dey vigilant. Because na here na I hold our assignment. Obi, Obi na. If I tell you say I don dey jealous, the way you take dey carry us waka, na lie dey lie. I like how your style. I gbadun am. You no understand? Everything about you sure. About make we dey vigilant, issue no dey because I get one of our guy wey run things, wey go make things happen, wey make people go see you, they no go know you. One of my own, na our real guy. You sure? I dey tell you, I sure. That means we need to see the guy there. Issue no dey. We need to see him. I'll carry you go there. One love. Sure. Wa tọ kpẹẹ, sir. Ma rhie ẹguae wẹ. Ke imẹ ke emẹba ghi ma. Ato, ọmọ ne uwẹ mu a die ẹguae mẹ na, ke wan. Ọ wan, baba. Ma tie ẹre. Obinna. Ovbi ikpo nọ. Una. Identify yourself. That man be T1, T1, the number one of Sexy Boys Confraternity, the regional zone. Ọmọ. Bato. Ẹkpẹn ne ọ gbe emwi sẹ ọre. Ọmọ gha gbe eso gha jẹ ne biẹ ọre. Uwẹ mwẹ khare, ẹmwẹ wẹ jẹ mwẹ. Wẹ sẹ, baba. Ku mwẹ guan. Baba, wẹ vbene emwi ya yi, ọ khẹke na vbe degbe yi, rhunmwuda wẹ a rẹn ẹdẹ ne ọ gbẹn na khuẹ. Ẹ na rhie a dee. Ọni zẹdẹ o. Isọ nọ. Ẹdẹ ogho ta mwẹ vbe iba ni, ọ ye okhuo sa mwẹ ba wọn mwẹ do dẹ. Kakabọ. Evba ọ sunu ẹre wẹẹ, vbenian, vbe ẹdẹ ne I ya khuẹ, wa i dọlọ gha dee. Emwa mwa ya ni rrọọ ẹse koko, wa tuẹ ẹre. Ọ rre ya gbe nọ, ya gbe nọ, wẹ fi ọba la mẹ khin. Wẹ wẹ a fi ọma la, ẹ i mẹ khin. Ikpia. Sexy boy. Una. And see, normally, na the kind person I just need just be this one. And he come go be our member. Eh, he got the game o. Yes, it's a sure. Eh? It's a sure. See, you know to go sort eh. See, that vanish is when you sweet me o. The way you make disappear, piam. Na the thing sọrọ mu na so ka mu ro mu no buro. Na so. E get am plenty. I saw any gwale wen. Eh, na guy, na me you need o. But wetin go happen? We need to inform those boys. You understand? Yeah, in fact, na Oh. Na number two. Say sure. That Igbo boy bust up the place, I don bust the hood, ha, with my hook, ha. And when link up, many, many link up. But up when they choro, oh yeah, come make we link up, ha. Ụwa sara mbara, ngwa bata n'ime ya ka etie mpampa. Anụ kpọrọ ọkụ na-eju ọnụ ka ịbụ. Odogwu akata aka, ha, ka ịbụ. Amaruwa. Amaruwa. Ẹhẹn, wa ladian. Madam, wetin dey keep you? Madam, wetin dey tey na? Eh? Bros, sabo here. Ama wa so boss ye wa je. Ma gha ru owa ni. Ọma. Afa, give am money. Ma go, go, go. Yi mẹ go, go ra gba gbe mẹ. U mu igho mẹ dai. Get up, we go. Come on, igho mẹ, la go igho mẹ. Go get igho mẹ dai. Ẹ, unu gba ẹre nọ sa. Unu gba ẹre nọ sa. Dẹrẹ na vbe a nene igho emọ nẹ. Igho kpa gbe mẹ, ivbi igho ni khian, kẹ na kpa mẹ ghi yẹ. Ivbi igho, unu gba ọre igho yi. Ah. Wetin dey worry you? Bank by theirself come collect money, they say you no get money. You dey mad. Give am money. How many times una come dey collect money? Igi yẹ. Uwẹ. Una wan pressure wa lọ nọ ma vbe nene ẹvbo yi. Uwẹ kẹ na kpa uwẹ. Iye. You no get money wey you want. Usẹ mẹ, u mẹ igho ni a rre ni. Eh, madam, so come and pay. Ma give money make pay am. Come take. See, no, we dey try to dey give people. Come take, ma give money make pay. You know how many people we don even pay? No worry, come, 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 come. You understand? You no need money. Wetin dey worry you? I dey talk, you dey follow me dey open eye. You dey mad? Shey the slap affect you? Yes, e affect me, pa. I slap you, man, slap. You dey mad? Old man, give am money. I no talk say I no pay. I no talk say I no pay. I no talk say I no wan pay o. Eh? Igho mẹ. Igho na wa gu wẹ si yẹ. Ao, iran na tama mẹ igho. Wa gie na do tie mẹ vbe owa nian. Maybe you wan collect. Ah, epa, dọmọ. Epa, iran kpọ ọhan bi wẹ na vbe rhie igho ne iran dẹ. Sister. Lare. Sister. Obi a, Obi. Vbọ sunu yi? Sister. Obi. Sister. I ma rẹn o. Ẹkue mu ẹ. Ẹkue mu ẹ. Orhiọn gie ne ẹrọ ẹ. Ọ lu ẹ wẹ. U ladian. Ọ te ne ma gu ya gbe mọ bi. U a gi iran. U ma ti gbe iran. Ẹ, wọ na gbe vbọ. U ma ti gbe iran. La ọ mẹ ya, la ọ mẹ ya. Ọ mẹ na na. Ọ mẹ na gini agbe ọ mẹ na. Ọ mẹ na. Ah, epa, u wọ na gbe. U wọ na gbe. Ibiẹka na biẹ wa tọtọ, bọ iran wa sẹ wa gbọ vbe ohan bi. U ma miẹn rhọkpa, vbe ivbi ẹtin wẹ ladian vbe ọ na rhie igho nian. Ah, epa, u wọ na gbe. Sister, I tama wẹ, ọdọ ne u ya ọnrẹn. De nọ ghe, iyọdọ a, iyọdọ. Sagala wa. Enọ ma khin, ọ ma kẹkẹ ne a gu ibiẹka gu di. Deti mẹ, wa lu ẹ wẹ hin. Deti mẹ, ẹgbọn mwẹ ne I ghẹ la ọ. Ẹgbọn mwẹ ne I ghẹ la, bi ẹgbẹ mẹ. Ọ wa sọ ghe na la owọ ẹmwẹ nẹ a. Ah, ọdọ ne uwẹ i rọnmwẹ uwu la uwu mwẹ rhunmwuda iran kue rhie obọ kan wa, ọ kẹkan, ẹ te nene ubi la vbe nọ. De te ọ la nẹ, ẹ te miẹn rẹn wo. Ha? Wa tama mẹ ghe iran gbe vbe ọbi nian, I do tama iran ne iran kua. Ah, ikhuo iran talọ gbe tẹn. Abo bi na. Sọkẹn vbe diẹn vbe ye. Da. Egbe ma ọ khin ma vbe ẹvbo na rhunmwuda wa tie Obinna vbe emwa rẹn. Obinna, a Obinna. Ovbi Igbo ọkpa nẹ, ne ọ la ẹvbo na ẹghẹ ni ma. Abi ebo ni ne khui ni nọ, iran na wẹ emwi be mi accident wẹ. Iran wa nọ. Iran na wẹ, erha ebo na ise mu a te na ghe erha bato. Ebo ni nọ na. Iran wa wan sẹ vberriọ nẹ. Brother. Dade emwi ne ọ wẹ ẹvbo na, eh? Ẹ na ma. Ẹo. Enogie ghi vbo? Enogie ma ti yo lakpa ya mu. Enogie a miẹn ru, Enogie rre nuan. Eh? Igho every week, ọ do ya collect igho ebo agbọn ya. Ke Enogie ke ya, ọ vbe ya sa. Every week. Mẹ miẹn wẹ vbe deba ya sa. Ẹhẹn, ya sa na. Ah, oh. One week mẹ wa do gbe vbe ẹvbo na na. Mẹ te kpa. Wa. Wẹ ne tama wẹ. La wo ko la, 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 la. Emwi operation ya, ẹ wẹ ke mẹ ye. Ah, wẹ ni ri lẹ. Brother, ẹ dẹdẹ tọ ni, ọ wa rhirhi ighẹ ọghẹe nẹ nọ ẹko kpa. Wẹ si mẹ si a vbe rre. Wa ghe mẹ ghe. I, erriọ iran rhie a. I, ẹvbo na wa gu sẹ rre vberriọ na na miẹn wẹ eguẹn. Ọ do a collect dues vbe obọ ye o. Ke ya sẹ egbe nọ ke. Ah. Brother. Ani emwi ne ọ khẹke. Mẹ khẹ iran. Iwi khẹ iran. Ọni sẹ, wẹ a ghi mẹ ghi iran vbe iran rre. Ọni a kara. Ẹ de, isun wẹ vbe odọ. Osanrun ko yo. Mafidọ. Akpọn Osanobua wu rre. Rhunmwuda mẹ ọ zẹ vbe iyo wẹ ẹdẹ nẹ, I kpa hie ogba rre. Rhunmwuda ya kpa hie ogba rre, mẹ ne ọ sunu vbe odaro. Agbakpọn Osanobua wu rre. Rhunmwuda emwi ne ọ i sunu vbe ẹvbo na na, na na miẹn wẹẹ ọvbọrọkpa, iran ma ho ne iran guan yọ. Iya, vbe ọ vbe sunu? Ya tama wẹ wẹ ne u lahọ, ugbomwẹ ne ọ rre ọkpẹnzẹ. Wa sẹtin guan fo, avbe guy ne ọ rrọọ, u vulẹ, u ya, u vulẹ, wa vbe mu ẹwa yọ. Ya kpa ẹvbo na rre. Wa kpa. Mẹ a kpa ẹvbo na rre. Osa, o do gbogbo. Ya vbe so, ya vbe do, do die kegbe. Osa, ọ na gbẹsẹ ne u da ta. Ọ gberra ghi yọ vbe. Wa ghi kpa ẹvbo na na biẹ uwẹ, wa hẹn ne kpa họ hẹ. Vbọ i sẹ emwi na kpa yi? Ẹ ma i dọn. Na na miẹn wẹ, ọ rriọ vbe, ọ ghi do te ẹmwẹ ne ọ sẹ ẹvbo na. I rre owa o, Obinna vbe avbe iwa iran na rre, iran wẹ iran do collect igho ne iran collect. Ẹ na wẹ, I ya. De ne wa vbe collect igho na yi. Ọvbokhan mwẹ na ladian. Ọvbokhan mwẹ na tama Obinna wẹẹ, mẹ mwẹ igho, de igho rrọọ. Vbene ọ ya ta ladian vbe unu, wẹ ma kpa vbe owa vbe na place nẹ dia. Ah. Mẹ wa gbo, wa wa ọvbokhan mwẹ. Ihi ne ọ kaka ne ọ vẹ kua vbe ihu ọvbokhan mwẹ. Esọbi, ẹ i ya khiakhia vbe iba ẹre. Esọbi. Ẹ i ya khiakhia vbe iba ẹre, a ghi va bi ye ọvbokhan mwẹ aro. Gbo! Ihi ne ọ kaka ne ọ wa vẹ kua. Ihi ne ọ kaka ne ọ wa vẹ kua. Esọbi ya ya nọ. Okhuo ọvbokhan ni mẹ gele, ni mẹ mu igho yọ uhunmwu. Okhuo ọvbokhan, I na ya mu igho, ọ wa ya su mẹ a khian. Eyo. U gha miẹn awọ ẹre na, ẹ sẹtin ladian vbe owa, erriọ awọ, emiẹn nian, emiẹn nian, erriọ awọ ẹre ghi je. Vbe Obinna vbe kpa hia ẹre. Wẹ ma unu wa guan yọ, ya kpa ẹvbo na rre. Rhunmwuda I sẹtin a rre ẹvbo mwẹ, a do miẹn wẹ, ovbi ekhọe iran do gbe mu avbe ẹvbo mwẹ. Ya kpa, irhiẹ vbe uye mwẹ. Edam yo. Na fi obọ yi na. Lahọ. Emwi a re ta, ẹre na khin, ẹvbo ẹre na khin. Sokpan, ne Obinna ne wa kha wu yọ ghe ọba yọ ghe evbavba na. A gha kie ọkpọ ẹre. Wẹ ne I kha na. Vbe na dee. Rhunmwuda wẹ, Obinna kherhe egbe ne ọ khian mu ma gbe otọ vbe hia fẹ. Ha? Ọ kẹ wẹ, Obinna wa tobọ mu, ọ wa wan ubi, ọ wa rhie ye uwu unu, ọ wu ne ọ lu ẹre. Bo! Mẹ vbe nọ la ẹ. Uwẹ a ghi sẹtin vbe ru, wẹ mẹ la gha, ne u gualọ pia rhie, da mẹ na wa hiẹ kuọ rre. Na kẹkẹ, na gbọmọ zẹgẹ na mẹ kẹna. Da na na miẹn wẹ, ivbi ẹvbo kherhe lele ẹre. Da na na miẹn wẹ, wẹ gha ji mẹ zakọn. Dẹ na mẹ wẹ iran lele ẹre iran na do a da mwẹ. Obinna, Obinna. Ọma. Ma ni vbiẹ do vbiẹ egbe. Ohẹn gia yo. Ha? Uwu emwi gbo vbe wẹ iran ivbe nọ. Ọma. Wẹ mẹ sẹtin, mẹ. Ọma, afian mẹ rrọọ. Ao, ya kpa rrie vbe uye mẹ ne, bẹ na ọkhọ mẹ. Ao, da mwẹ ọ, ẹ kpa, mẹ a ke ma kpa nẹ, ya miẹn ne oke. I tama wẹ, Obinna. Ugbe mwẹ ghi nọ o. Ugbe mwẹ ọ ghi ya rre na nian, wẹ ọ wẹ irẹn si igho khian. Owẹ na, ọkhan na wẹ irẹn miẹn igho ne irẹn hẹ ya sa. A guan, ọ mu bi, ọ mu yọ wu ne ọ lu ẹre. Avbe ọkhan nian, ẹ i te ladian uwu owa. Wẹ a miẹn awọ ẹre. Dẹ vbe zẹ ya wu ne u la owa ne u ya gha wọ. A o sẹ, mẹ rhie ne ya tama ne ogie. Enu wẹ khian ru, wa zin egbe. Wan, ẹ ka bọ etọlọ egbegbe. Wan, ẹ ma fian. Obinna, Obinna. Vbe ẹvbo na? Ọ na wa papi, ọ wa mu yọ kha o. Ọmọ khin mẹ ni mẹ mu igho jọ hun. Ni ye kpa ọkha rrie. Ebe ti ni ba e, u ma te tẹ mu. Papa. Obinna, wẹ, emwi ọkpa mẹ hẹn, eni, ebe ọ hia viọ, ọni, ebe ọ hia viọ ẹvbo. A vbe miẹn. Iyo sa họn, wa vbe lobọ a. Obinna, ọ na wa kotọ ẹgbo ra dee, ọ na do kalu mẹ ye ọvbokhan mwẹ o. Vbene a he ni ghe, erriọ ne iran la ghe. Obinna, Obi, ọ khian na rẹn. Obinna, Obi, ọ khian na ruẹ. Ọ ma, ọ khin mẹ, ne imẹ mu igho yọ gun. Iyẹn nọ nọ mose. Ọgbẹnọ. Yema, yema, la gogo, la gogo. Igba kua. Yema, yema, yema. Vbene I ya wẹ ima ghi kha na wẹ mẹ ne Enogie ma miẹn emwi ru, I ma miẹn kpa sẹ ọmọ ẹre, wẹ i mọ ji iran ke, mẹ ọ ni ya vbe wẹ I te hia. Enogie, osisi, osisi mu lahọ. Iya, te mẹ nu wa. Ogie vbe ọ khian, a ti die wẹ ni odia. Ọmọ, ọmọ nọ. Wẹ mu ivie luru. Enogie. Wẹ mu ivie luru, wẹ di ivie yi. Enogie, ọ ma ẹsẹ vbe rriọ, ọ ma ẹsẹ vbe rriọ, lahọ, lahọ. Ọhẹ, ivie lẹ ine nian. Ibiẹka ni ẹ ma ẹka. Lahọ, lahọ, lahọ. Lahọ. Osa o. Lahọ. Osa o. Gie wa lahọ, lahọ. Ni fi vbọ. Awo. Kpo, igele ma lahọ, ọ bọ zọ, eke ne ọ na de ye otọ, I ya gbẹ. Abo bi lẹ ya ma ẹka lahọ, gie wa lahọ. Nu ya wẹ, I yi kpakpe ra kwẹ ne kwẹ sọ eko. Ọmọ bi na a tuagbe. Ọmọ bi na a tuagbe. Ọmọ bi na ewe. Hey! Ẹvbo na wa ma ẹba to gbe o. Ọ na vbe epa nọ gha rhunmwuda vbe ẹghẹ ni. Ne erha gha wẹ vulcanizer. Lare. Ọwan nẹ. Mẹ vbe ọ ye. Ko yọ. Mẹ wẹ tie mẹ. Eh? Uwẹ. Wa tọ wa kha. Virus, ọsẹ. Ma do rhie igho. Ọ ghe de nọ fibọ. De igho nọ ni. My brother, mẹ ma yere mẹ wo wo sẹ mo ba wo na. Brother, ọ ghe igho ni mẹ. Shut up. Then I shut up, iye ma khama wẹ, Ọgu mwẹ guan. Ẹhẹ, wa gu wẹ guan. Wa vbe hooligans ni rre, wẹ ne iran collect igho vbe every week. All those things, I no dey like am. Wa rhie, wẹ, iran rhie ovbi igbo ọkpa mwẹ obọ vberriọ, ovbi ọkhan ọkpa ni kherhe, wa rhie mwẹ obọ, wa ya miẹn 1000, miẹn, my brother, vbene imẹ rran na, ke, a kẹkẹ wa ma ko wọ na, number 12. Na sa. Iya. Wẹ ma mi ya mi na. You don't know everything. U ma nu asa. Ato, wo wa to na wina. La wa nu righo ni ma. Righo no, iwinna, iwinna yo wa na bi, wa na holy gara. Ẹ o, iran kha de vbe ẹvbo na. Iran na mi wa ẹvbo. Okay, okay, okay. Emwi ne imẹ tama uwẹ, iran na sẹ lele ya fẹfẹ, wẹ do aro unu tama ọtẹn uwẹ ne kherhe na, ọtẹn uwẹ ne ọdiọn na. Eh? Mi a ya tie ban. Na me be virus. You be like say you no know me, my brother. Let me identify myself. You mad. Ba mu eto mwẹ yu. I dey mad. Ẹ wọ vbe vulcanizer ne ra mu kẹkẹ ghe ni, ọ ye unu eta ya ne ra gbele vbe, u ma gele mu ẹghẹ ni. Na me be virus. Eh? If you no know me, ma identify myself. Mo ẹ fail. Ma me, u ma wẹ ti ẹ. So, una no wan pay the money? Dem no go pay. My brother, you go rọ. Shut up. Ọ tie, no, no, no. Uwẹ mẹ, ya wẹ fili go kwa. Bato, wẹ mẹ ye o. You not tell your brother. When I give you, wa misbehave. Isi anu na wọn wọn. Ah, bua, bua. Ana, o, ovbi ọkhan ne ra mu kẹkẹ mu vbe ba ni. Ọ zuọ. Ubi wa sa. Mẹ tẹ mẹ hu Okeregbe. Okeregbe. Bato na, kọsi ke pa, bato vbe ke nọ wan. Okay, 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 you know, Ogun agbera gbi ju ẹ ban. Ogun agbera gbi ju ẹ nọ. You never give us, see, you know me, na me be virus o. My brother, shift, comot your hand for here. Okay, you want me to change am for you? Wetin you wan change? You want me to give you small sickness wey you no fit cure? You dey mad. Well, I virus wey we yan, you can't win or you like that. Eh, so you wan know who I be? Okay, na but where we go, we take boy virus. No wahala. I don comot. All those kind things, I no dey like am. This boy, I suppose to get am one. Ya, me. When you, na me be virus, if I give you sickness, you no fit cure now. If I give you sickness, you wan know me? Well, virus, Eme, we kpọlọ gbe nọ keke nọ mẹ wa. Wa lele obi ọkhan na collect rubbish. Mẹ wẹ sẹ iran wẹ ovbi ọkhan kherhe, ọ lu uwa vbe ẹvbo na vbe ovbi igbo iran wẹ ọ khin ma. Mẹ kọ ni mẹ miẹn ni nọ ni. Ẹfe. My brother. Wa sa. My brother, kẹkẹ wẹ vbe a mwẹ wan, 'cause at least wẹ vbe miẹn emwi nẹ vbe ẹvbo na. Ah, ovbi ọkhan kherhe iran wẹ ọ mu wẹ ye iwinna vbe wẹ gba sẹ na. Uwa sa. A wa wa. Ọma, no problem. Ya gu ẹn nọkpa wa sa. A na dobọ ya ha mwẹ ya fẹfẹfẹ ne ọ rre otọ agbọn na ya vbe ogun. Ọ ma rhie ma wẹ imọto a dee, a ya mudia odaro ẹre. Very correct. Ọ wa vbe di mẹ ne uwẹ wẹ, vbene uwẹ gba sẹ wẹ ma rẹn egbe. Wẹ ọ khian mudia ke trailer na nọ gia gu uwa vbene nọ. Ọ wa di mẹ wẹ, ọ wa vbe mwẹ ovbi ọkhan kherhe ne ọ lu uwa, ovbi igbo, ovbi ọkhan kherhe ne ọ ye uhunmwu ya gba mẹ la ẹvbo na. A wẹ te ra, e trailer ghe ra, ọ miẹn accident vbe ọkhua ẹre, ovbi ọkhan na si, ọ na, iran ni gbe hẹ, ọ mu ẹn ye okọ mu ladian, iran do gha lu wẹ, o yu ba to. Ọma, no problem. Ọ da mwẹ nuẹn sha. Yo ni tama wẹ wa sa. Nẹ, my brother, mẹ vbe khama uwẹ na wẹ, ke wẹ kene ne ovbi ọkhan kherhe ni nọ, oho a yu wa ru. Tell us here, person no dey pay. Mẹ vbe khọ wa. From that 1 week mẹ ke kpa ẹvbo na rre, wa wẹ, wa try wa wẹ. Sure. Wẹ mẹ a. Wẹ wẹ ne wẹ ye ọmwa ne ọ rre agbọn ne ọ ma rẹn ọdie. Wan. Wẹ si iran re. La wa gha rrie evba mẹ. Eva toko. Eva vbe iwinna da rrie egbe yi na ghe. E de ya la jẹ ne wẹ. Ọ o wa. Virus, how far the matter dey? But some people pay o. Some people no still pay. But e get one boy. One boy. Efe. Say e no give us money. For this village? Yes na. For this community? Yes na. Isoke brother. He say e no wan pay. But Isoke brother no be Johnny just come na. No be novice e be na. No be onye bia rre Ijofu na. Wetin come pain me pass? His sister say he tell am. She say she tell am. Dem say no wan pay. Say no wan pay. If you see wetin that boy use our eye see for there, I be say make I give am small sickness o, but Bato no gree o. Efe say no wan pay. Say no wan pay. But Efe know say na me send una come sha. He know na. Say no wan pay. I'll go visit am. I'll pay am special visit. You understand? Because everybody get im own kingdom wey dey rule. Because if me use my vaccination, 'cause that time I dey hungry, I use my vaccination take meet am. I'll give am two sickness. E no fit cure am. Ebola dey there. COVID-19 dey there. I just give am the two. Guy, talk clear. So I visit am. When I really start this game, I no fit right now for the game. I'm physically fit. Well, that Igbo boy bust up the place. I don bust the hood. Ha, with my Epa, ẹ o, ogie mwa wa tọ gbe. Egbe mi na, a wa gua vbe ẹvbo na. Ẹ ko se nọ je vbe nọ re. Emwi a lọghọ gbe. Ibiẹka giẹgiẹ. Iran do mu gba gbadigbadi, wa khama wẹ emwi a lọghọ gbe. Obinna, a ye emwi a ku ẹvbo na. Okay, ẹ ni ma ta si. Ẹ ni ma ta si wẹ ye fi. Ẹ fo mi. Danmwehọ. Ẹmwẹ na na, ẹmwẹ baba na suẹn. Sẹ hia, mẹ ghi ghe vbene okuo ẹre tọn ẹn. I na wẹ ne ọ gbẹn ebe ghe Osa họn. Mẹ ọ valọ ẹe. Ọ na wa gbẹn ebe. Ẹ i te gie ọmwa ra deghẹ avbe police ne giẹgiẹ. Na mẹ abodẹ. Gbe I rhie ebe ni na nian, ọ na tie nene imọto. Area commander tobọ ẹre. Ẹ i wa ya khama wẹ, gie emwi ne ọ sunu vbe ẹvbo mwẹ, ma i wan mẹ, ma i rhie ukpu ye otọ. Ọ na rhie nene ebe, ọ ghẹ, ọ tie ẹre nẹ, ẹ i rhie tama wẹ, ọ tie ẹre nẹ. Mẹ ghi ya rẹn ẹmwẹ ọkpa ne ọ kọ mu ladian. Ọ wẹ, a civil matter, ẹ i ma. Ọ wẹ ne ima rrie ore ẹvbo, ima vbe ya ru a civil matter. Matter ọghe ẹvbo. Ovbi mwẹ, ọ wẹ, to avoid trouble, you pay your money correct. Wọn na rhie igho nian, 1000 ni igho vbe ni. 1000 mẹ ti ya. Rhunmwuda ibiẹka na, eni ẹn ya khian. Osisi gha de vbe ẹvbo na. Ẹ rhie. Ogie mwa wa tọ. Obinna vbe ihua. Obinna vbe ihua ruẹ ka nian. Osi na dobọ a de obinna, ẹ yan kpa ya wo osi na. Wẹ ma vbe awọ wan mẹ khin. Wọn awọ wan khin a. Vbene imẹ ye na, 1000 naira ni ẹ tọ kpọlọ gbe unu ta ma ogie mwa wa tọ kpẹ. Yeah. Over my dead body. Mẹ ni igho nẹ, avbe small small cult boys vberriọ. Obinna vbe mi a tie ẹghẹ vato. Iran giẹghẹ gbe na. Iya o, a wa gua vbe ẹvbo na, I dan wẹ. Ebe ne uwa gbe gola kpa ni. Ọ ye mwẹ wẹ ọmwa ne ọ gbẹn. Underline. Ọ wa underline. Wa la rọ. Olakpa rhọkpa rre ẹvbo na nọ khian họn wẹ uyinmwẹ dan na vbe Obinna vbe iwa Ẹdo emwa na wẹ avbe ẹki court giẹgiẹ ni. Irẹn wẹ agbegbe gele gi iran sẹ, iran wẹ iran lele ọmwa oghe nọ. Wa họn rre ogie mwa. 1000 naira ni, vbene I ta ba nọ. Iya, emwi ne ọ sunu, ọ sunu. Ọmwa mu egbe ne ọ ya wu ẹvbo na. Ọ miẹn uwu fe. I kha mu uwa nẹ. Efe. Deghẹ vbene ọ ta ya rọ vbe miẹn uwu wẹ mẹ ti ki yan ọkpọ ẹre. Wa họn rre, wẹ nọ. A si ovbi igbo vbe ara na. Efe. Efe. La wowo, la ọ, la ọ. Ẹ si ma ladian. Ẹ si uwẹ na, ọ ma ba wẹ, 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 wẹ. Ọgbọn egbe wa khian vbe odọ. Ọgbọn egbe wa khian. A i nọ ekotọ. A ma i nọ ekotọ. Ya sọ wa ya. Ọ ma fito. Wa tọ. Wẹ a rrie owa ya. A rẹ egbe. Wẹ si. Ogie, ogie, ologhe vbe atọ kpẹ. My don. Ya bọ ẹsọ wa. Ogie a i biẹ ka na imiẹn na tẹn mwẹ, iran ẹko na dede ju tota mu ye sọ. O si nọ sha ne mu ladian nẹ dia. Iran ghi khian. Arriọba ẹmwẹ ẹvbo na. Ya bọ ẹsọ wa Efe. Arriọba ẹmwẹ nọ na zẹ do nọ, a degbe ọvbokhan egbe nọ mu yin. Ọ ma khama wẹ na wẹ, iran mwẹ emwi rhọkpa, iran wa threaten uwa kan. Brother. Ke ne ọ dia de emwi ẹre ti fi ọgbọ nẹ. De te iran gele mwẹ miẹn, ọ de ne iran, ọ wẹ egbe, ọ kpalo iwu iran na. Brother, iran ya sa. Okay, okay, Efe. Efe, you come collect money. My brother, wetin, which kind money? I dey owe you. I hear say dem say you no wan pay, abi? Na so I talk. You with forehead. Efe. You with forehead, Akuya. Forehead ọ wu ẹ mẹ ru ya ha. You dey mad. Efe. Efe, give am money. Come, you keep quiet. This money I dey give am, my sister dey owe you. You sure? You comot for your land, come here, come dey say, "Give am money, give am money." My brother, na time I dey stay o. No look me like who wey dey cajole. You hear? If man tell you I get one bad character, I need to talk am one two times. You no wan pay, abi? If you talk fool, you go out. You no wan pay, abi? You go do the next. Ẹ bá mú yàrá, ẹ bá kéré yàrá. Kẹ mú wà yà ọ̀sẹ̀. Obinna! Obinna! Sure! Emwi ọkpa ni a ye tama wẹ. Igho ni, te u khian ye rae. Wẹ nọ siẹ, u mwẹ right ne uwa ya ta wẹ igho ni, u hae. Emwa vbe hae, wa i bẹrẹ ọtuẹn nẹ, ọ rre ẹvbo ota. Bato! Wa na fi ọtẹn mwẹ vbe muẹn. Bato, wa na fi ọtẹn mwẹ vbe muẹn. Hey! Bato, wetin me wa do for you now? Obinna, Obinna, Obinna. Ogie mwa wa tọ bẹre. Okuo ne Obinna keke vbe Bato, ne iran ya gualọ vbe ẹvbo na, ọ sian bọ nẹ nian. Ohan ma mu Obinna keke vbe iyo gha ghe Bato. Deba nọkpa ne ọ mu etọ mwẹ ye uhunmwu ni, ohan ma mu iran. Iran gha die owu mẹ. Ba mwẹ 1000 naira, ovbi iyọkpa ni vbe ẹvbo na. Iran na gbe ẹvbo avbe sia imẹ. Ha! Hey! Okuo la ẹvbo na na. Obinna. Okuo Obinna sire na. Efe, obẹghe vbe gha khama vbe gẹrẹ. Agbọn sẹ na ya. Ẹ wa nọ. Ma dẹghe emwi nian. Ah, I gha mu ẹre wẹ. Ẹ jojo vbe ẹdẹ ọbo. Ne ẹkpẹn na gbe iye ne obodo. Agbọn nọ. Ẹ nọ. Ah, ukpa hẹ wẹ dẹrọ na. U na rhie 1000. U rhie nian. A ghẹ miẹn na rhọkpa rhọkpa vuọn. Ọghan nian, ọ wa viọ. Ekula ghi ye na nian. Ogie mwa, wa tọ kpẹre. A dobọ miẹn wẹ ovbi iyọkpa ni mwẹ, ọ lẹ na, ọ ma da mwẹ egbe vberriọ. Enogie, okuo ni ne Obinna wẹ irẹn gualọ ni, ọ rre na. Mẹ a vbe khama Obinna wẹ, iran mwẹ otu ni wẹ irẹn kuakua yi nọ ya ẹzẹtin, vbe otọ Ẹdo, ya khama wẹ, mẹ mwẹ otu mẹ yi, e vigilante mẹ hin otu ne ọ gu ọba dọlọ Ẹdo yi, ẹ mẹ ye vbe Ẹdo dọ. Vigilante. Arriọba rhie ẹtin ni ma wẹ, ọmwa ke ọmwa ne ọ yin uyinmwẹ ne ọ ma gba. Ne ima vbe do nọ ghe, ma ye oguọlakpa ghe, ne ma gbe fua. Ma gbe ye odẹ rre. Vbene Obinna vbe iro gha wẹ, ọ mwẹ emwi iran ye ke akọ, ya khama iran wẹ ma vbe vigilante. Ma vbe ye obọ ẹkan vbe ya lodẹ. Gẹgbe. Avbe vigilante ne uwa khin ni nian, ke uwa ke olakpa ọghe area commander, they know wetin sẹ vbe Arriọba. Wa tọ kpẹ ogie mwa. Vbene I khama uwa vbe ẹdẹrẹ na wẹ, ọmwa ne ọ gbẹn ebe ni nuẹn, ne u rhie rrie oguọlakpa, emwi ne ọ gbẹn yọ, ọ zẹ ne olakpa ma na lele uwa. I do bu ẹre evba. Ma na gualọ iyobọ Olakpa. Ma iwinna ne Olakpa vbe do, irẹn vbe rhie eke ima ne irẹn do kha ima wẹ ma ho ẹse. Wa họn ogie wa. Ọmọ. Kevbe ya fia khuẹ, ya fia rre ma. Ọ dala nẹ la ni. Ọ dala nẹ. Ẹfe. Okuo de na. Nọkua. I khama ẹdẹ na, vbọ họn ne uwa ya ye. I wa bu ru dee. Ekhọe ma rrie. I wa gu ẹre guan ọkhan na. Deghẹ I ghi ghe vbene ọ ye, wẹ okuo de vbene okuo ma gie do. I ye sẹ ẹvbo na ne uwa, I rre emwi kpa. Wẹ rre Enogie. Wa ghi rrie. Ọni nẹ kpa yi. Tọrọ hẹ sẹ ẹvbo na na. Wẹ rre evba. Aho, Enogie, ẹtọ ni. Wẹ rre evba. Egbe ne ọvbokhan na mu na nian na, a wẹ ne a gu ugbe na tulẹ mu rrie owa, a ma vbene ọkhan ya rrie. Ugbẹn sẹ ọvbokhan na nian ya rrie evba akhuẹ na, ọ vbe ya viọ emwa ni vbe philosophy. A zẹ philosophy, philosophy, I gele be na te wẹ na fi ku, ọ do gha vba ne ọ tota ghẹ. Ẹ ni ya mẹ ro. Etalẹ, etalẹ mẹ kpọ. Talẹ mẹ ma kpọ. Ọtiọnrẹn na ni, ẹ o, ẹmwẹ okhuo ni wa da mwẹ. Ọvbokhan ni da mwẹ. Baba kọ, baba kọ, baba kọ, ọ wa ta. Ama, mẹ a dẹ vbe rre. Ne u ya wẹ ra, na mẹ kẹra bi susu gian, ne a gu ọghọ vbe ọvbehe. Ai, Jesu. Ẹvbo na khin. Obi na. Ọ khin ẹvbo uwa nẹ. Egbe ghẹ ọkhọ obi na. Ọ wẹ wa gba nọ rhia. Erhan ne mẹ rhie khian nọ. Egbe ghẹ ọkhọ. Iri nọ, ọkhọkhọ te yi nọ, ọkhọ nọ. Obi. Odogwu, Ezekude ne nọ wian. Mato. Mato kpẹre, Amẹgialo, Isesọ. Cyrus. New TA. Abọle. Papi, make dem give you chance o. Obi. Odogwu, Ezekude. I dey see problem for front. The battle wey dey front, even battle go fit battle. Na Tuzegu. You no get wetin we dey fear na. And when we get you, when we get na. Isesọ. Ah ah, aya na Tuzegu zi. Anybody, onye ọbụla like ya tụọ na, ka ọ fụ n'ife eji egwu eme na. Ire lẹnu toto de. One thing wey I wan make una understand say, no be all fight gra gra dey start. Then no be all gra gra suppose lead to fight. No point. Mistake wey you make, that girl wey you kill, wetin I dey see for front, e too big o. But we get one slogan. Dey always watch your brother's back. Yes. Ẹ do na kpọgọ Ezekude na. Ezekude n'onwe ya. I dey here. Wa tọ kpẹre. Ọ wẹ urhi owa ẹre na, ẹ na ọvbokhan khian wa viẹ yi, a i gie vbe sẹ ẹghẹ nẹ. Ọ khin ua, ẹ lẹre unu vbe today. One point wey I need to give you, Obi. You see this four? You see this four? One go spoil am. Use your head. Use your head. But for my side, I hold am. Rhunmwuda wẹ, ọ ghi bẹn rhie ẹki, ọ na mu atẹmila. Ọ ghi kẹki dee ke ekunmwu eke ọ na ya di ye ọkhọ, a te ye ọkhọ, a to yẹghẹ. Ẹre nọ. Parable! Sure. Strong one. Ezekude na dey spiritual. I know you right from day one. E dey kpoi. When nsogbu adịrọ na, no problem. As e dey come, we dey see as e go. 3 days. Make any of una no near woman. Before I prepare wetin I wan prepare finish. Sure. 3 days. Ezekude n'onwe ya. No problem. Udo. Okhian wẹ, ọ wa ye ekhọe. Olodẹ he emwi ghẹghẹ, ọ ha ẹtọ ha ẹfu, mẹ na miẹn bu ya lue. Ọ wẹ ẹre mu fi vbe iso, ọ wa sẹ ọghọ na wa mẹ sẹ, ọ wẹ vbe ọ sẹ ọmọ ne uwẹ na so. Ẹbọ ọkpa yan yi, ẹtin uwa, ẹ i ya van. Rhunmwuda wẹ vbe a wa ru ne ọmwa, ẹ a ru ne ọmwa. Hey! A i rre dian ko, Osa rre owa. Mẹ nọ. Mẹ nọ. Koyo, koyo, koyo. Ọbokhian. Ija, ọna ne uwẹ na sẹ na tota. Ee, wẹ sẹ, kẹrẹ. Koyo, koyo. Ọyẹn. A gha miẹn oghọghọ, a sẹtin ghọghọ. Oghọghọ. Vbọ sunu, a biẹ. Ẹfe. Ọ wẹ irẹn rhie Ẹdo, ọ wẹ irẹn ya viọ otu irẹn rre, do bi na. Ẹ na ka bọ ghọghọ. Isa vbe otukhun na gbe. Ẹfe wẹ irẹn rhie Ẹdo. Kakabọ, ọ wẹ irẹn khian tama Obinna wẹ, ẹvbo na, ẹvbo iran na, ẹvbo na na biẹ irẹn, ẹ i na khin. Ọ wẹ irẹn a ye Ẹdo ne iran viọ iwu irẹn rre, ne iran do guọghọ Obinna ye otọ rre. Ẹ na ghọghọ. Ọ gha sẹtin ruẹ. Ah! Ọghan ni, ọghan ni. Eo, yo wẹ fe o. Ọ ke da mwẹ, eghọ ke tama mwẹ na, eo, de tọ wa rẹn dẹrriọ, ọ wa rhie igho ni ne iran, ne iran gbe ọtiẹn. Ọtiẹn ne iran gbe ni. Wẹ họn nian. Eo. Ne iran gbe wa ni. Ọ wa rhie igho ni. Sokpan mẹ rẹn wẹ ọnii ro ghi wa mu kpakpakpakpakpa na nian, ọ wẹ iran ye Ẹdo ni ẹre. Ọ gha sẹtin wẹ ta ghọghọ. Ọ wẹ nẹ. Rhunmwuda ne Obinna ghi je vbe ẹvbo na, ẹ nẹ kherhe. Ọ wẹ nẹ, ọtẹn mwẹ. Ọ rhie mwẹ do miẹn ọmwa kegbe a? Ha? Wẹ a ni bata ni gba lọban. Ọ ghi so gia keke wọ ọkpa ẹ. Iye fi. Ọ wa gba, wa gba ẹse nọ. Ihẹn. Iran ye Ẹdo ni ẹre. Na vbe miẹn ọmwa ne ọ vbe do ziọn obọ ye Obinna okherhe. Ha? Ma ne ye Ẹdo vbe ẹgbẹ ọtẹn. Sokpan ẹfe vbene ọ ladian nian. Ye I mu ladian. Imẹ, eri gha fi obọ ne soja fi. Akpọnmwẹ Osa o. Ya, ya. Ẹ na la bọsọ mwẹ. Ẹ nẹ, o hẹ na. Ehe. Iya rọ ya rre. Ọ khian. Ọ khian rre ọzẹkpẹ. Ọ khian rre ọzẹkpẹ. I ma sẹtin rre na. Ẹ na vbe ya kue. Irẹn rre ẹvbo na. Na vbe. Bi na wẹ. Ẹvbo na ẹvbo ẹ. Na vbe miẹn ọmwa ne ọ vbe si agbada vbe unu, na vbe miẹn ọmwa ne ọ vbe gbe igiawẹ ye otọ, Obinna i vbe rẹn wẹ ọmwa ọ sẹ igiawẹ ye otọ. Ha? Eo, Osa o, iran rre la ọ, tama iran ne iran. Iran sẹ wa wa. Iran rhie lele ẹdẹ wa ya fẹ. Na mẹ ke na gualọ iran ko. Ni vbe gualọ emwi kherhe ne erha mwẹ ma mwẹ, ni vbe binọ ni iran gbe. Ha? Ẹ wa sẹ. Oghọghọ gbele na khin de ka yọn rre. Wa tọ. De ka yọn rre. Ẹ ma yọn. Light me, give me. See, area no clear o. We need to be careful. Mind your movement. Mind where you dey put leg. Because area must spoil. Ah. Wetin dey sup? Who wan spoil the area when I take dey give people sickness? Eh? Who wan spoil the area when me virus dey control? Who wan put body? My body teller dey tell me say bad thing wan happen. Make dem go virus am for everywhere now. Aboli. Boss. If you see battle or try locate battle, tell battle say I say make e dey careful. Even I never understand the battle dey move now. E dey hardly dey with us. You wan dey give one or two excuse, but try. Where na HOD make it out now. No gba gba, make e dey careful. Senior man, battle matter, get how e take dey o, no be lie o. But at a time, if I see am, I go pass am the message. Well, give me song. Mama no dey o, Papa no dey o. If you want to kill me, kill me, make I die. I will never follow you to that station. Yeah, Papa no dey o. Sir, Mama no dey o. Nẹmwẹ, nẹmwẹ, ọghe ne efe na wẹ irẹn rhie do, irẹn khian viọ emwa rre ne irẹn do lele Obinna họn. Hẹ, oghe wa ni khin, ekhọe mwẹ khama mwẹ wẹẹ, ẹfe wa lẹ, ẹfe wa piọn lotọ kpa, irẹn lẹ ọsẹ uwa ye ne uwa ye. Ẹ odẹ ọmwa na ho yẹn. Ne u khian do werriẹ ọda Obinna. Obinna. Ubi ọkpa ni egbe mwẹ vbe ẹdọ. Hey! Mẹ wa rẹn wẹ Obinna ni. Ẹ ọ ma kẹkan kiẹn kiri ọhuẹ. Ẹ ọ ma kẹkan ye ye. Ọkhan mwẹ ne uwa na na vbe guidi, ẹfe wi yẹn rhie do. Imẹ khọe. Ẹdẹ ne ẹfe a wa rre iran vbe ye oghẹ, ọ wẹ iran do lele Obinna. Ẹdẹrriọ, ẹ kpa rrie vbe uje. Ao, ẹdẹ gbe mẹ dia vbe na ẹdẹrriọ o. Kpa o. Mọ khian do ya o, mẹ miẹn kpo, kpo, kpo. Ẹ mẹ o. Sister, ne epa na mu yẹn rrie vbe uyi yẹn na, mẹ sure mẹ vbe wẹ ma vbe a rrie vbe uyi ma o, rhunmwuda uhunmwu ne ọ rre agbọn ọmwa ọdọ. Ha, mẹ do yu mu emwi ne ima ma mama, ima rre urhi ima do ọmwa ọdọ, ẹ ni do yu khiẹ mwẹ owa ọdọ ne u rre o. Ivie, ẹ o lare uwẹ miẹnmiẹn wẹ, ọ mu igho yọ wọ. Sister, ọ mu igho yọ wọ nẹ, de iran na i khọn fo nẹ, a na miẹn wẹ ọkpa ma wu wu wa eva. Wẹ de gbere, wẹ de gbe ọmọ, u de gbe do ọmwa ọdọ wẹ na. Ivie, wa i ga fẹn ma fun wa. Emwi ne I sẹtin ya protect egbe mẹ, ya sẹtin vbe ya protect ọvbokhan mẹ. Ọ vbe sikẹ ọvbokhan mẹ ye ọsan, ẹ sikẹ wẹ. Nẹmẹ. Eh? Nẹmẹ. Ye do. U miẹnmiẹn wẹ, ẹdẹ ne Enogie gha rrie ọgọlakpa vbe Ẹdo. Iran ma bọ mwẹ owẹ nọ khian. Iran na sẹ uwa yọ viẹ ne uwa je na. Iran wẹ ne uwa ya wẹ, ne uwa ya sẹtin egbe uwa vbe uwa. U mianmian. Iran wa rre, ya viọ uwa. Ọ ma o. Ma ile a rrie vbe uje. Ọ ma. Emwi ne a koko ọmọ, ẹ vbe vbe odọ. Ọ ma. Ahọn. Rhunmwuda mẹ sẹtin a rre ẹvbo na do ahọn gbogbo, gbogbo. A ke do miẹn Enogie viẹ, a wẹ ne ọ tuorre. Ugbẹko nọ je. Vbene u rhirhi ta ẹre, sokpan ọ yẹ mwẹ, ọ ke sunu na kpa. Na ghẹ zẹ egbe ne ọ sunu nẹ. A wẹ ẹdẹ ne fia wa rre, mẹ a wa khian wa rre gbam, wa fi hẹ ne ko ja, okhian. Epa, uwẹ a mu orhiọn yi na. Ah? Oh, a ya mẹ za kun vberriọ. Ẹfe. Vbene u ma rre nẹ? Emwi ne ọ rre evba ẹgbẹ mẹ, wa ru wa sunu na vbe akota na. Ne I wa ma wa, eke ya fẹ na na miẹn. Ẹwẹ o. Ka wẹ Enogie rre ẹvbo? Enogie rrọọ, Enogie rrọọ. Nso khẹke ne ima ka miẹn, I dey take permission of Enogie, ke sunu. Wa sẹ ni permission. Mẹ already khama Enogie nẹ wẹ, irẹn ya viẹ vigilante la ẹvbo na. Ọ kue yọ, ọ ma kue yọ. Ọtẹn mẹ ya, ẹ ya yo sifi. I understand. Irẹn wẹ vbene ọ ba lo ẹvbo yọn, ọ wẹ ya guan. But look, ma i te wa la ẹvbo vbe ọnii, wa suẹn winna. Vbe a na miẹn wẹ, Enogie rre ẹvbo ni, de Enogie ma rrọọ, ọdiọn wẹ ne ọ rre ẹvbo ni, ma take permission vbe obọ ẹre. Irẹn ọre vbe khama ima wẹ ma go ahead, ọ vbe khama ima wẹ okay, ghe emwi eso, emwi eso, iye eso ni mama vbe yan ogie ma ima. So I think we need to see the Enogie. The problem ẹrọ, problem ẹrọ, ihe ruta ni. Akhuẹ, ya rhie wẹ ma ya miẹn Enogie. Better. Ọ ma fo. A fo na. A wa kọ Enogie kpa, I wa rhie uwa rrie akoni atuta yi. Okay. Ni gbẹna wọn leva wa suẹn. No problem. Wẹ sẹ. Okay, okay. Anyway, give me meet up with my man. A problem ẹrọ. Okay. Problem ẹrọ. Wẹ sẹ. Mẹ wẹ, wẹ a koko na ni mẹ. Awọ mẹ gbinigbina dẹ, na miẹn wẹ ma họn mi otọ. Awa. Ẹhẹn na, see, as e be so, e don clear. E don just too clear say me head don enter. Vigilante don enter this town. You understand? But me, brother, see bad open test, so we go yem na two, I no dey fear anybody. They never reach me hand o, 2 seconds. Body, no level, boss. Na common vigilante I come dey fear. Where? Me? Number one man, pointer. Na you get the street. Why not take dey? No be lie, boss. Na you get. Na percent thing got to say, God, percent vigilante can got to say. You see your body, eh? Enter area. Go mama our tools, you understand? Pem them down. Oil don, you know say one oil. Arrange all of them down. Package. Oh, they collect. No be lie, they collect for their body. No be lie. Boss, wetin dey happen now? Where that man dey go now? You for call am ask. Okay, okay, that no be issue. Muna pay down, eh. I go say one on one, men are raising a big wetin dey bother am, you understand? So onye ọbụla cool down, onye ọbụla dey on guard. The water go, onye ọbụla dey on guard. See, right now, make nobody waka leave anybody. Right now, we need to dey waka in one accord. Mumu. When I really start this game, I no fit right now for the game. I'm physically fit. Well, that Igbo boy bust up the place. I don bust the hood, ha, with my hook, ha. And when link up, many, many link up. But I when choro, oya come make we link up, ha. Ụwa sara mbara, ngwa bata n'ime ya ka etie mbamba. Anụ kpọrọ ọkụ na-eju ọnụ ka ibu. Odogwu akata aka, ha, ka ibu, ha. Austin Asia, soft money. Ụtala na-abịa ego ijikwa soft money, ha. Hey. Iran wo? Iran wo yan? Iran wo, ma wẹ ma na ya dia. I understand. Ma understand. Efe. Wẹ ma ka wẹ hide out ọghian na. No, mo be mi ya tuta. Then what's going on? Iran ibo nian? No, ba wẹ iran gbe te ne mi na. Iran kpa vbe ya da tọ ghe gbe owa na rre. Ọ mẹ yo vbe ne iran yo vbe uwa. All right, now let's go there. Let's go there. Let's go there. Let's go there. Okay. Let's go there. They can't hide from me. Awa. Oh, I go here by here. Awa. You know what? Eba nu wẹ tari, ba rhie vbe hẹn na right away. Oya, ma. Let's go. Let's go. Virus. Yeah, you. Miẹn emwi ne ọ sunu na, mẹ ghi mu obọ vbọ. Ekpe ikhuo mwẹ nẹ. Ma ni ikadẹlẹ ne ọ yan ẹvbo na, ma deba ọrriọrre ya press nọ. Ma khẹke na, ilogho ye ologho rre, I do bẹghe wẹ emwi ne ima ru na ma kpa. Odẹghẹ na, ọ wẹ irẹn khian viọ vigilante rre. No problem rọ, asọn avbe ovbi ẹvbo, ọ khian vbe introduce vigilante ne ima ru na. I'm ready to work. No, no, na, you no fit pack out na. You no fit pack out na. No, it's a sure. Okay, see, that very day wey you belong, you take oath say you no fit betray your brotherhood. You wan betray the brotherhood now, na e no good. Virus, brotherhood, my foot. Ne I tama ọkpa ma wẹ. I ma sẹ odẹ miẹn ọnọna. Emwa ne ima lo, ne ima ke egbe ọvbokhan vbe ẹvbo na ma na do wanrre, wẹ kpe ghe obọ ni. I understand your feelings. I just understand you, and imẹ gele wan understand you well. Di mẹ ma understand you, ya vbe hama wẹ. But since wey this guy enter this community, we dey gain am clear, we dey get am clear. Normally, we dey see money take dey hold our hand. Since then, wey this guy never enter this community, how far you dey see money take dey take care of yourself? Eh? Remember, odọkpa akhue, odẹ ne ọ kẹ emwi. Emwi ne ọ ni wa tama wẹ vbe ọghẹ na, I call it a quit. No na, you no fit quit na. You be number two man, you call it quit. You na small pikin, who dey threaten you? Sure. Tell me, make I go give am sickness. I la know, wa have anything wa o, wa tie. No, how far? You never reach. Eh? You wan just quit? The enjoyment wey you just suffer dey, you no just like am. You wan quit, you wan go join people fight us. Well, sha, you no see guy dey be sha. As for me, I die there o. I die here. I die here. Oh. Chairman. Obinna. How you dey, chairman? You, as I dey come just now, I meet Pato for road. Pato dey tell me some kind thing wey my ear no suppose hear. Pato say he wan quit. Say he wan go join vigilante dey fight us. Say wetin we dey do so, say e no clear. I say, man, normally I suppose to come first tell you first. But as me be, I no get wahala o. He wan join people wey I dey give am sickness. So I suffer still give am sickness. So you know say COVID-19 na be coronavirus before. So I just dash am the two. You understand? And now I say make I come tell you, because me, I no like trouble. So Pato wan join my enemy fight me. You know one thing. Aguọ 1, Aguọ 2, then Aguọ 3, Aguzie 4. 1 plus 1 go 4, go 11. Yes. No battle, make e wait for me. I read everything the way it happen. Say me, you dey betray us o. Say me, I forget. Relax. Hi! I be just say me yourself, you give am small sickness. Carry. My number two man wan betray me for jungle. Well, sha, no be surprising thing to me. You know why? Any gathering like this, they must get Judas. Yes, now. And all dey go so clear na about my Judas. I no fit, I no, that guy, I no fit understand am. See, I dey look am for picture, say this boy, I know say na my community person, but I dey look am say the guy na corner person, as in, he no dey straightforward. Make I give am sickness since then, you say no. Eh? The same something wan good na so dey be everywhere good. Yes, now. I'm physically fit. Well, that Igbo boy bust up the place. I don bust the hood, ha, with my hook, ha. And when link up, many, many link up. I hope you know the consequences of wetin you try to do so. You know the rules of the game. But na your life you dey take dey play so. See, Battle, imẹ this thing actually make it town now. Imẹ ha ni, eh? Eh? Makachukwu, eh? Other 2 minutes open to give o. No be say go come. Battle, think twice o. You be my real guy o. Na number two man for that matter o. I no get wetin I wan think. My decision has been taken. Only wetin I wan tell you, see. I no get wetin I wan tell you. You know why? You don destroy this community. Wẹ ya na. Wẹ ya. Aspect of Igbo wey you dey speak. No problem. Remember one thing. Our pariwo. Oye we gha gbe. Ene we gha gbe. You see when those two animals fight? Na tree, grass wey dey that place, na dey suffer. I can never be a loser in this game. This is my community. Regard to that, I don point am. No game. No constitution. No rules. No regulation. When I say battle, na me battle dey speak English for the make parents. Battle. So, no, I can't ask English. She not English, they be parents. Battle, nsogbu adịrọ. Nsogbu adịrọ. But we get one slogan. Dey always watch your brother's back. Ẹ ji na kpọga Ezeku Udene na. Ezeku Udene n'onwe ya. I dey here. Wa tọ kpẹre. Ọ wẹ orhiọn owa ẹre na, ẹ na ọvbokhan khian wa viẹ yi, a i gie vbe sẹ ẹghẹ nẹ. Ọ khian, ẹ lẹrẹ mẹ today. One point wey I need to give, Obi, you see this four? You see this four? One. Spoil am. Use your head. Use your head. But for my side, I hold am. Rhunmwuda wẹ, ọ ghi bẹn rhie ẹki, ọ na mu ọtẹn mila. Ọ ghi kẹki dee, ke kunmwu ẹki ọ na ya di ye ọkhọ, a ti ye ọkhọ, a to ye ẹghẹ. Since you don decide say you wan betray your brothers, na my hand you go pass go. I promise you that, and na the truth na be that. You go pass my hand. Mark am anywhere, say na me tell you. But maybe you put test, if your skin no full, no body, but you go collect am. Right now for the game, I'm physically fit. Well, that Igbo boy bust up the place. I don bust the hood, ha, with my hook, ha. And when link up, many, many link up. But up when they choro, oh yeah, come make we link up, ha. Ụwa sara mbara, ngwa bata n'ime ya ka etie mbamba. Anụ kpọrọ ọkụ na-eju ọnụ ka ịbụ. Odogwu aka. Ẹhẹn, ẹhẹn, ghe ọkpa vbọ. Wa move. Wa move an inch. Iran wa terrorize village na. Iran wa rhunmwuda ovbi ẹvbo ima ne ọ rrọọ vbọ. Correct. Ẹmwata. Ẹ na, ẹ kpu ẹ vọn nẹ. Wa move ogue wẹ, I wa drop you. Gẹ. Ọ na sukpo geva vbe obi na. I wa tie wẹ to pieces. Wa mu nẹ. Oh, usun wa na ya go terrorize village na. Ne egbe ma na okhe emwa ni rre ẹvbo na. Ẹdẹ nẹ na, ukpu wọ vuọn. Ẹ mu ẹ try to dey move at all. It's okay. Emwi ne uwa ru, ẹre mẹ ghi ye. I think mẹ ghi rre usun iran ni. Commander, isi a na. Sir. I do bẹghe emwi ne ọ sunu nẹ, I mu ukpa ghẹ nẹ, emwi ne ima deba ovbi ẹghẹ gha ru vbe ẹvbo na, ọ na gha mu ima kpa. I bẹghe uwa ban, ọyẹnmwẹ na sẹ mwẹ, rhunmwuda wẹẹ, I ho ne I rhie egbe ba uwa ne ima ya dọlọ ẹvbo na. Wẹ sure? Wẹ hama, my friend. Ẹghẹ ghe okhuo, ọ mudia kuẹ na. I gha dee nana yi nẹ, I ma ọmwa ne ọ sẹ mwẹ, I ma ọmwa ne ọ rra mwẹ. Wa wẹ fine wẹ, wa unu give up, a crime wa commit vbe ẹvbo na na, wa rhie egbe ba ima. You are welcome. Let me tell you, wa wẹ unu play games with ima, eh? Awẹ eva na, I pluck ẹre, I wa zanzan. Let me just believe wẹ ẹmwata u ta na. Anyways, wa wẹ ne u vbe try gbuẹ, wẹ ne u ba betray ima. Iye vbene a try wẹ to know if you are really, if you are sincere. But if you are not, ẹvbo na, ọ tọn mu egbe. In fact, erhọkpa ẹgua vbe otọ Ẹdo na hia, wa mwẹ ọnii vbe orhiọn. Ọ gha gbe vbene sin, ọ gha gbe vbene ni la. Well, the mistakes bun. I do realize wey I made. But nevertheless, I mu egbe, I ya deba uwa, I ma dọlọ ẹvbo na yi. Efe. Ọgakpa. All right, now, let's move. Yẹn ma wo okuta. Ẹvbo na. Sister, epa mẹ ye ku wọn vbe odọ rre. Ọ ye mwẹ ya gbinna ne wọn vbe odọ. La mu ne vbe odọ, ku ya gbinna vbe odọ ni. I, wa ye unu wa, wa ya mu ohan ye egbe uwa egbe. Sister, ọ na gha ye unu mua yo mwẹ egbe. Vbene imẹ ya miẹn avbe obi na, osisi ne iran mu nodẹ, ọ ye mwẹ wẹ okiekie ẹre khian ma. Mẹ ghe okhuo khian de vbe ẹvbo na na, ne ọ biẹ ọmọ rhie gba ye udu, mẹ ghe ọ khian wa sunu vbe ẹvbo na na. Sister, dey at alert. Ma ya gualọ ọdafẹn. Ivie ne uwẹ tama mẹ na ẹmwata. Ya vbe a to ghe. Iran na wa la isi gberra ma. Mẹ vbe to ghe. Owo. Wa do. Mẹ vbe bo hian. Ah. Pardon. Ee, wa ko yọ, ije vbọ tie na. Ọyọ sẹ dọmọ. Eh, ija yi wa sun agba ni hẹ nẹ. Epa yin so egbina ne mu wẹ odọ. Ah, oyan mẹ gba sun dede o. Wa sun agba, ugba lọkọ nẹ a. Ẹ o nẹ. Vbe ọ nẹ ni, vbe ọ na wa gbe otiti ẹvbo bu uwa. Te na gbe otiti vbene uhunmwu ẹvbo dọ, ẹ o nọ la ẹvbo dọ, vbene ọ ya gbe ni diọn, ọ je mẹ wẹ ya rere sun. Epa, okua rere sun, iye nu ta. Ẹ, na wẹ, ba ma, wa ghe mẹ gbọ. Ọni wa sẹ vberriọ, ọ sẹ vberriọ, ekhue ghi mu uwa. Ha, ha. Emwi mẹ suẹn, ọ wa ye unu, wa ya mu ohan, erriọ mẹ wa de kpan kọtọ. Wa wa de kpan kọtọ. Ude yo to taji. Ude yo to ta. Ẹ ro vbe pa, ọ da. Ẹ, mo yo be va gure, be va gure. Ẹmwẹ nọ ẹgbẹe nọ, ẹhẹn, irẹn nẹ. Ke obọ ne obi na ya rhie emwi ye obọ ya gbe mwẹ sẹ obi. Ke obọ ne obi na, ne ọ ya rhie emwi ye obọ ya gbe mwẹ sẹ obi. Iran ọni iran friend ẹre. Emwa ọni iran friend obi na. Ekhue ghi mu uwa, ekhue ghi mu uwa. Ivbi ibiẹka kherhe vbe ẹvbo. Iran viọ isi ladian, iran ya wule ikpẹbọ ni rre. Ọma. Ọtọ ni ikpẹbọ, mẹ ti gbinna. Gbẹ miẹn isi vbe obi mẹ a? Wa mẹ ti gbinna. Ni iran ye uwẹ sẹ ọkpa na, gbẹ miẹn isi vbe obi mẹ a? Wa lẹ ne ekhue mu. Ọni mẹ. Ekhue ghi mu wẹ. Ọma, iran wo khuọ vbe ọkhan nọ. Wẹ, avbe emwa ni mu ẹguẹ, ni mu ẹguẹ, ni mu isi lele egbe, iran ye ọni iran friend. Iran ọni iran friend. Vbene iran friend. Ọkpa ma nuẹn. Ivie, vbọ ne u ya biẹ emwi wẹ? Vbene imẹ je mẹ vbe kene rhie, ẹvbo na, I rre emwa. Ipa. Iron Lady, sister, ọ ya hiọn ọghẹ nẹ. I sẹtin ọnọna. Ẹ, a gua gua nọ la owa. Ya, ya pack. Ya pack, brother. Imẹ ke rhie. Ah, wẹ ne iran mu egbe ne iran ya friend Obinna. Wẹ ne iran mu egbe, iran ya friend Obinna. Ẹho mẹ la, ẹho mẹ la, vbe a rhie guẹlẹ iwuvun. Alẹ, ọlẹ, iwu ọ ya mu, ọ ye okuo ni. Miẹn ovbe ni viẹ. U yerre ma, u yerre ma, u yerre ma. Ivie, ivie, ivie. U yerre ma. Nene vbe ọ ghi? Ah, ah. Sister, ma lele. Giakpa, giakpa, lele. Giakpa. U ma kore bo. Sister, giakpa. Giakpa. Ọ ghi yan na. Ẹkẹ, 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 wa mudia. Obinna, ọ rre uwu ẹkpo na. Are you sure? Kakabọ. Yeah. The problem rọ. A miẹn wẹ Obinna, ọ gele rre ẹgbo na. Ulu lọ vbe okhan i sotiẹn. Eke ne ọ rhirhi a ye otọ ẹgbo na, obọ wẹ ọ khian ya khian. Obi, tota. Ọvbokhan sẹ emwi zọkan tẹ. Uwẹ ẹ ọ gberra ne ọ rre ikpẹkpẹ. Ghẹ ne I khama ruẹ, ibiẹka ni, ẹtin ne ọ gu iran keghi wegbe, sokpan mẹ gha sẹtin iran, mẹ na mẹ gia lo, I gha sẹtin iran, emwi ne ọ ma gia va, a ghi yan ẹn. Ọvbokhan, emwi ne ọ ma gu mwẹ va, I ghi yan ẹn rhunmwuda wẹ ẹvbo a rria, ọ khare lahọ. A fi obọ ye ẹko ye uwu, ne ọ to mẹ ye ẹkhu, ọ ka lo ototọ ẹre. I ghi yan ẹn. What's Sunu ba? Oh, shit. Oh. Mama. Owẹ ba mwẹ ku, a mwẹ na gha ghọghọ khian. Ọ ma uwu ẹgbo ne owẹ na vbe biẹ khu irẹn ye uwu ẹgbo ni. Ọ ma. Irẹn vbe na khian na rẹ. Ọbo ni. Erriọ ẹtin ẹsẹ, I bẹghe ne wẹ game na tough. Iran wa rhie ukhunmwu ni ima. Sokpan ọkpa nọ, ne I zigha khẹ vbe ẹgbo, ọre ne ọ khian ma gbọn ẹre. Te ọ ye owa kẹ mẹ dia, wẹ worry. For now, gie iran wa khian. Sure. But, obi ma. Sure. Let's go. Move. Move, I move you. Move. U kherhe gbe. Iye. Ake, ake, ake. Hey. Ya wu na. Hey. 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 Ẹ fo ye emwa. Ya ya danmwẹ ẹbo mwẹ ghe, ẹdẹ ne a biẹ mwẹ a biẹ ẹbo. Ah. Ena. Okay, emwa wẹ rhulẹ sẹ. Ọna u ye egbe kọ na rhulẹ a die emwa. Ah. Ya dọ na wẹ ye egbe kọ, ya gbele uwa ya kọtọ. Ta! A ku gha bun khin. Wọ nu fi obọ ikpokpa gualọ emianmwẹ ne ọ ye wẹ wa. Gha wọ khara o. Ghe ne I khama wẹ, owẹ ne u ya rhie emwa, ẹ a khian miẹn wẹ rhunmwuda wẹ, a miẹn rhie ogi ne ukpo. A wa, a miẹn rhie ogi ne ukpo. Mu amẹ gia lue, ọ gha dobọ miẹn wẹ uwẹ gha rhie evbare ghe uwan mẹ, wẹ vbe sẹtin lẹ mẹ fe, a ma wẹ u gha rhie ehe, u ye vbe wan mẹ. Ọvbokhan. Ah! Ibiẹka, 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 u ghẹ ghe, wa guọghọ. This one never to do. Ẹ ri usẹ. Ẹ ri usẹ. No, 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 afa. Ọvbokhan. Obi. Osisi ni wa wo ya mu gun ogun ya mu ya wo gun. Odogwu. Wa giagha. Ya ya danmwẹ ẹbo mwẹ ghe, ẹdẹ ne a biẹ mwẹ a biẹ ẹbo. This skin no bu, no bu, but you collect ta, ta, ta. Ẹbo ma gbe o. Ẹdẹ ne a biẹ mwẹ a biẹ ẹbo. Igho ne I ya dẹ ẹbo ma gbe o. Ẹdẹ ne a biẹ mwẹ a biẹ ẹbo. Virus. Obi. And now the war start o. Yeah? Sokpan wa gia fian ma fian uwa. Wẹ ne ọ sunu. Asọn nẹ. Wa gualọ ye owokhọ ne ọ ma rhie ebe rre. I ra ghẹ sunu uwa. Virus. Obi. Wetin go sup now? Take this way. You understand? Ma do follow up of streets. Ma follow street for follow up. See, all those men. As long as Baba don tell us say onweghi ife ne men, nothing dey happen. Na me be every time. If skin no full, no put body, because if you put body, you collect ta, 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 ta. Right now. Move, move. Take care. But don't forget, mount guard. Anybody wey do anyhow, I'll give am sickness. Hey. Your hand up. Hold it. One move. Una try, if you try yourself. Baba, drop that thing, no level for that matter. You say your last prayer. Ovbi eghọn ne ọ wian mu ẹvbo ria. What come dey lose guard your men, abi? Yes. No level, eh? No level for that thing. No level. You go hear am just now. That thing na groundnut. You go hear am. That groundnut you go see. You go. See, na ball that dey talk, oh, mama. Forget that matter. That thing, no level, bros. No level. How far? You this man. You go join them, wan come suffocate us, abi? Today, your fault, today, you must go down. Makachukwu, you must go down. Ugbe aesthetic nian. Ibiẹka. Osikpalẹ vbe ude ẹmwẹ ne ọ ma yan. Bato. Bato gbe na. Bato, finish your work. Ah, gia, gia. Nonsense. I ghi ma osisi na, I ghi ma ka vbe ya dọe. Wa lọrria rrie, ivbi eghọn dan. Ẹvbo na te ima dọlọ yi sota. Ofo khin. Battle. Ofẹn. Battle. Yeah, sure. Sure battle. Odẹ emwi ne I gha tama ruẹ vbe ẹghẹ na. I na bu uwẹ ọdẹ. A ru sẹ I na khama ruẹ wẹẹ, ẹvbo ọmwa a ghọghọ ne amẹ rrọọ yi. Zẹvbe emwi dan ne Obinna gha ye ima ru, I na wẹ ne ima kie rre, owa wa wua. Battle. I sure say na him know pass na me, Cyrus, na you dey put bond. Yes now. Yes now. Who you be? Alright. You na woman, no your girl. Battle. Na me dey talk. Oh, wahala. Sure battle. No level. Wẹ sẹ ni a, eni ghi winna. Uwẹ na ofin. Eni ghi winna. Ah, Varo. Correct. Vara. Samu, wẹ na wo ago ghe ba yeye. Wa rhie agbọn rhie vbe, wa miẹn na tie iba wa le. Wa zagha. Mo ya, mo te aro sikpalẹ wu ye ẹvbo ne ọ ma yan. Eni fi obọ sẹ ekha nuẹn sẹ. Ẹvbo ima na hin, ọ rhie vbe te mu mẹ gie gha rrie hiehie. Ẹvbo ima na hin, otọ Ẹdo ne ẹvbo ima na, ọ rhie vbe te mu mẹ gie gha rrie hiehie. Egangu wa ya fẹ, ọ ma ya suẹn, ya ye ya khian otọ ne ọ gbe ẹre. Bato, ja march forward. Bato, ma uwẹ rẹn wẹẹ igbinna na, ọ zẹ igadabọ nọ. Kakabọ. Ma ye vbe rẹn sẹrriọ wẹẹ ẹtin ne Obinna nọ, ẹ i re ẹtin ọkpa nọ. Awa! Rhunmwuda ọnọna, ọ khẹke, ma vbe ru emwi concerning ọghe ima. Ima join force. Ne I rhie obọ obọ, wẹ rhie obọ nene imẹ. Yọ ne u rhie ẹtin wẹ ba aro. Emwi ne uwẹ ni rhirhi ru ne obọ mwẹ ra gba, I gha ruẹ, sokpan ne a miẹn wẹẹ ẹtin vbe oyanghan ne Obinna te ye ima ra ru, a nọ keke do a ru ye ẹvbo na ne I ya do gbe iro evba. Emwa ni rre ẹvbo na do a ghọghọ. Ma, emwa ye do a khian vbene ọ khẹke ne a ya khian. Avbe igho dan ne iran te a zẹ, a ghi miẹn egbe ọre. Emwi ruẹn ghi ra ru tama mwẹ, I gha ruẹ. Igho okpia, ẹ miẹn ruẹ yi. Ẹvbo uwa na vbene ọ digba sẹ, ọmwa vbe uwẹ, ọ khẹke, a kevbe ne a ta vbe ẹvbo ne ọ khẹke ne a ya ha ruẹ rhunmwuda ọmwa ne ọ mu egbe ne ẹvbo ẹre a ya mu ẹvbo. Rhunmwuda ọnọna, ya kakabọ kpọnmwẹ ne u lao. Ẹse hia ne u ru nẹ vbe ẹ na, wa vbe ru ẹre fo. Ye ẹtin ba mwẹ ẹtin. Ọ ma, no problem. I rẹn wẹ I na vbe rhie ẹtin ba wẹ ẹtin, igbinna ẹvbo na, a ya gbinna. Katekate te mẹ khian vbe kpọnmwẹ uwẹ rhunmwuda wẹ u na do deba ima do gbinna igbinna ẹvbo na, na miẹn wẹ ivbi eghọn ne ọ ye ugba mẹ rre, a do miẹn udemwẹ ọghe iran, wẹ sẹ kakabọ. Emwi ne u rẹn ghi ra ru ne ọ rhie ẹtin ba wẹ ẹtin, u tama mẹ. Obinna. This dance don pass the way I be think am. Iyara wẹ ẹkpẹn, iyara wẹ eni. No fear. I dey with you. Is a Maurice with the spiritual. I no believe say the spiritual reach like this o. Ah. No worry. I wan add strength join your strength. They say where two elephants for fight, na the grass suffer, the ground dey suffer. Obinna, I told you. I said your days are numbered. Today, na your day, your last day. Yes. You know why I no like women? Because they too dey talk anyhow, they too dey scatter the talk. You suppose dey house now, dey think of how you want to take for your children and your husband. They dey talk galadima. Obinna, who you be? Cry for yourself. Make you for know say na your head na me go take for my husband. Eh. E don reach like that. Eh? You be small pikin. Oh, how him? Eh. Obinna nwanne, I dey laugh you because I know say today na your end. Madam, ebo one. So you never still go house, go cook for your husband and your children, make dem eat. Obinna. You dey dey form galadima. Obinna, I dey market, I dey look for meat. Until I get that meat wey I take cook for my husband, I no go rest. And na you, because you be anu. Obigbo, uwẹ do, uwẹ do mu kegbe vbe otedo ẹgba. Mo no mu wan na firi ọnọ na. Mo wan no mu wan, I da firi ọnọ. Make you no get anything in common because you be woman. Forget say I be woman. One. Forget say I be woman, Obigbo. One na. I get you today. Today, esagiẹn ọmọ si je otedo na. Iye esagiẹn wẹ ya pay toto. Iye gbe ni otedo na. Iye ye ni wẹ. Ya gbe ni otedo na. So that emwa vbene uwẹ ye, okẹria vbene u ye. People like you that say Benin people, this land no go get peace. People like una. Madam, you be talkative. You dey koko too much. Eh. Make we see now. You understand? You be woman. What I follow you reason sef? Wetin? Eh? Madam. Obinna. Madam. Oya na ya do si so ga si eru digi digi digi. They are hungry. Go cook for them. You, I must use your head, your skull take cook for my husband. Umeku, you go nowhere. You go nowhere. You be anu, I must cut you. See. Nwaanyị were mee galadima maka Chukwu eme gị ya na-eme onye na-enweghị mmadụ. Wetin I dey after na your skull. Yeah, must. call me. I'm here go help me Sakwade now. You, your cup don full. You don overdo today. Today na your last day. Ọmọ akiji ta te mere guy. Hey. Okay. I ka ji ọguọ kua. A na miẹn mẹ ọguẹ ni 2000. A na miẹn mẹ ọguẹ ni 2000. Ọmọ akiji a ma ka. Ejire ma ka, maka Chukwu, 3 seconds, mege ihe na-eme, mege na-eme tata. Ọmọ na gị na chọọchị. I be like talkative for your ear. Eh? I be like talkative for your ear. Eh. Battle. Battle. Sir. Battle. Battle. Small boy. Nwatakịrị na-amaghị ọgwụ ya fụ ọgwụ kpọọ ya paracetamol. Sure. Sure. Battle, you be my boy. I tell you say, eh? As you decide say you wan betray me, go follow my enemies, but you must No! Na you betray yourself. Na you betray yourself. I cannot betray my community. Ẹvbo mwẹ na khin. I mu ẹvbo mwẹ gbe otọ ne ọ rriọ vbe. Ẹvbo ọmwa ghọghọ na mẹ rrọọ yi. I have to defend my own land so that there will be peace. But you know me right from beginning, say I no be talkative. You know, say I no be talkative. I no make koko too much. And you know. But you know what happen now? I wan make one very good promise for where she dey now. I want make she see your end right now. Battle fire! I ma tama wẹ. Battle fire! Hey! Obi, my bag. Obi na mu ẹkpo mẹ. Wa zagha. U deghẹ dagbọn wẹ. Mẹ ni gu wẹ guan sẹ. As I advise you reach. As I advise you reach. Say all this nonsense no reach. You bear deaf ear. Oh, Obinna. Wẹ ne ovbi Ẹdo. Una dobẹ ovbi ẹghẹ mu ẹvbo rria. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Kọ. Wẹ, wẹ. Ọ furre, a khian miẹn ẹre. Police, please, collect this letter from our crying Enogie. As he is crying in your presence, give him hanky to clean his face. And wait, Papa. Abeg, talk, please. Police, please, collect this letter from our crying Enogie. As he is crying in your presence, give him hanky to clean his face. And wait, Papa. Abeg, talk, please. I want people come take me back. You know say, eh? No, abeg. I no wan slap. Na lie, I no wan slap you. Na lie. Na go na. Abeg. If I come do you like this for close, I will slap you. Oya na go come. Go make corner. Ẹnẹ do ẹna wẹ iran ni zẹ ebo wẹ, good leaders are supposed to be showing good example. Erriọ a wa vbe zẹ ẹsẹ ghi bo ni. Ẹyẹ na wẹ audi de. Erriọ nọ, audi na ọ di ye. Mu ẹghẹ otọ, mu ẹghẹ otọ, mu ẹghẹ otọ, mu ẹghẹ otọ la. Ọsán ni sọ le fua. Uwu danmwehọ mwẹ. Uwu danmwehọ mwẹ. Ogun gberra gbogbo. Alpha Virus, failure no be reason. I spoke my own mind. Nọ ghe vbọ ye. Who get phone wey dey cry? Get am for inside motor. Leave am, leave am, you go cry tire. And you can never keep for silence. No, the sound, the sound. Oya. Mo record it. That bike no let you walk now. Okay, leave that bike pass first. So you are the reason, the reason, the reason. Yeah, yeah. That is your people. Bayo, mu kpare. Emwi ne ọ ma khẹke. Mu kpare, mu kpa ghẹ nẹ. Okay, mu kpa ghẹ nẹ. Okay. Ọrriọrriọ ẹtin mẹ ma ke gbe. Pato. Pato gbe na. Na gunshot na. No, you carry am. You wan knack am for ground. Na you go know. Huh? No, no, no. Okay. Give her again. Give her again. Bato. Bato gbe na. Again. Like three times. Like three times. You know, like three times. Again. Freeze. Freeze. Edikon. Edikon, call another your own head. Na your head dey na ground so. You like that. Oh, that's how you just tear your own head. Hey, my head o. You like that. Like that now. Rhunmwuda wẹ, okuo ne obi na vbe igho gha ẹgbẹn. Awudide. Awudide na mu ẹkpa na. Ebo na vbe na. Iwa rre back wetin dem dey want. Ebo na vbe. Iṣẹ ya yọ wa fi MDL line. Ọmudia, wa ni. Oya, ya, ya. Ibu load there. Oya, let's go now. Let's go. Oya, pick up. Paper. No, you first shoot, you no enter. Okay. Hey. Hey, wa lẹla. See, 55A. And God save us, we even pass it. Eh. SS5, we na mind gele gbọ. Go cross more, yes, sir. Eh? I don roll o. Stay there. I will tell my gun. Friday, on action. My developer. Wa setting, as you want try to put that, wa setting. Battle, okay. Eh, battle. Battle. Kọra, gbinu wa vara hina. You don roll? Yes. All right, scene 55A, 65A, action. We need to inform the rest of the guy. You don talk about the vanishing this thing. Say this kind thing wey make am vanish disappear, so you need am. Okay. Now we come say na this one you tell am. Okay. No one. I no one. Hey! Thank you. Iyare, my friend, that. I make your bitters. If your body no full. I make your bitters. If your skin no full, no body, but you collect am. And I pray say make we fit succeed wella. And I pray make we succeed the way, and I pray make we succeed wella. These two remaining, this thing wey remain right now. With two remaining, we need to dey vigilant. Two remaining mission, ah. Mission.